Austatud külalised, head kolleegid, minu nimi on Martin Reim, mina olen radioloogia eriala arst-resident ja minuga koos on kaasmoderaatoriks Julian Täiste sisehaiguste erialalt. Eesti Nooremarstide Ühenduse nimel on mul hea meel avada Eesti arstide päeval esimene avasessioon, mis keskendub juhtimise kultuurile meditsiinis. Nagu Arstide Liidu president just mainis, siis antud teemast ei ole varasematel aastatel olnud väga palju juttu ja me tunneme oma praktikas, et vastav õpe võiks olla mingilgi määral kajastatud meie residentuuri programmides. See on huvitav teema, see on vajalik teema, millest rääkida ja selle jaoks oleme me kutsunud tänasele sessioonile tippspetsialistid just nimelt juhtimisvaldkonnast. Mul on hea meel teile tutvustada Dr. Karl Savage, kes on saabunud Rootsist Karolinska instituudist. Dr. Enno Ligi, kes on Helsingi psühhiaatria Aurora linnahaigla juht. Nüüd mitte meditsiini inimesena pikaaegne tippjuht, suurte kogemustega nii Eestis kui välismaalt, Peteldoffer. Ja meiega on õige pea liitumas Tiina Saar-Veelmaa, kes hetkel on jäänud liiklusesse pidama, kuid ta liitub meiega peagi. Mõned tehnilised teadanded veel enne. Tere tulemast ka minu poolt, et lihtsalt lühidalt, mida me siin tegema hakkame. Meil on siis 4 lektorit, 3 on kohal, 1 on liikluses. Nad kõik teevad meile väikse slaidi esituse presentatsiooni oma kogemustest, mõtetest, teadmistest ja siis me saame neile küsimusi esitada, et mõned küsimused võib olla siis kohe peale nende etteastet ja lõpus on meil ka veel pool tundi aega aruteluks. Ja ma julgustan tõesti kõigil osalema ja kõigil midagi küsima, et meil on seal kenad neiud, kes siis jooksevad mikrofonidega teie poole. Et kogu sessioon võetakse linti ja seetõttu ma palun, et räägiksite mikrofonidesse, siis me saame pärast ka teada, mis te ütlesite. Ja üks asi veel, et me oleme siin kõik arstid ja kui mingi asi meid ise loomustab, siis on see, et igal meie koosolekul heliseb mingi telefon. Et proovime, nagu püüdleme paremuse poole, proovime oma telefonid vaigistada selleks sessiooniks, et siis meil läheb kõik paremini ja... Ja eks siis nüüd Martin juhatab sisse esimese esineja. So, ladies and gentlemen, it is an honor to give the first speech to our lecturer from Karolinska Institute, Mr. Karl Savage. So, Karl, floor is yours. Lead us the way. Can you hear me? Oh, there we go. All right. Okay. In the opening remarks, we heard that this is a very dignified place, and I have to agree. The last time I was here was just around New Year's Eve, and there was a group called Evert and the True Dragons. I don't know if anyone's heard of them. Yeah, maybe. And they played here, and it was absolutely wonderful. I don't know if anyone was at the concert. No. Yay! Woo. All right. What was interesting about the concert were two things that really stood out. The first is that they started on time, which I've never seen at a concert, and they ended on time, which I've also never seen. And the other thing was that they played so tight together, right? And I've seen them 2 years ago, and it was a huge difference. They created this wall of sound that just washed over, and that's pretty remarkable. And I was thinking about healthcare. At one of the hospitals we worked with, the CEO, he would go, he went and in the morning at the 7:45 time for the start of operations and walked around to see how many operations started on time. I don't know if anyone has a guess how many started on time, what percentage? I can give you a clue, it's about as many, as much percentage as Trump grasps international diplomacy. Zero, yes, thank you. So there wasn't a single operation that started in the morning on time, which you can imagine then gets worse as the day goes on.
So that dream of being able to start on time in healthcare is one thing. The other thing is that they played so tightly together. And this is also, I think, a really nice dream for healthcare. The ability to play for over 2 years together, to work together for 2 years. And I was at a meeting for anesthesiologists in Sweden the other month, and I asked how many of them work in teams, and everyone raises their hand, right, except for six people. And then I asked, how many of you work with the same team the next day? And six people raised their hands. And this dream then we have in leadership of working together as a team in an environment that doesn't support that creates some issues. And this gets us into, you know, why are we doing things and what can we do about them? And it made me so happy to see the way this session was organized. But the first question is, why is this important? And I don't know if anyone has read this book by Simon Sinek. It's called Start With Why. It's actually one of the few books I will recommend people to never read. You can get the entire book worth by watching his 5-minute TEDx presentation, and I'll give you a short version of that, and that is you start with why, you go to how, and then you do what, and the big problem is that we always start with what we're going to do, and we never figure out why we're going to do it and how we're going to do this. And today, I'm going to do the why part, and I'm going to go a little bit into the how part, and I'm going to totally ignore the what part and hope that everyone here covers that part. But this is the what is the part that we all want to know. Is it going to be lean? Is it going to be value-based healthcare? Is it quality improvement? Is it strong leadership? Is it weak leadership? And so forth. So we'll do the why. So I don't know if you've ever had this experience sitting in the clinic when you're just wondering why things are working the way they are or why they aren't working the way they are. This experience for me started in med school when I just realized eventually that the education I was getting, even though I was at the Karolinska Institutet and they always like to say that they are best, isn't preparing me for my residency program. And that got me onto this path and eventually my dissertation on how you improve healthcare education. And we ended up giving up on the Karolinska Institutet and started working with the residency program because we realized that the residency program wasn't always preparing you to do your actual work later on either. And we ended up redoing the psychiatric program in Sweden, which was a lot of fun. But this feeling then of there's got to be a better way, how many of people feel that in their work? I know you have a really good health system, but I had expected a few more people to feel that. Speaking of which, if you go to Holland, which is one of the best centers for explorations and research on e-health, they always send their people here to learn about e-health. So you have a lot of things here that are very good, but I'm sure that there are a few things that can be improved, as was alluded to in the beginning. And one of these issues here is that there's this wave of management ideas that sort of wash through healthcare. And this is basically a review of the literature that Kieran Walsh did in 2009. And he looked at the references or citations tied to different management theories. And you can see they basically go in waves. And these waves last 3 to 5 years. And then they're washed over by something else that comes in. And at the time of the writing, you'll see that lean, which is skyrocketing there, this is before its plummet and fall, and now we're into this era of value-based healthcare, which is supposed to fix all of healthcare's problems. The challenge of this is that none of these ideas stick around long enough to have an impact, because the actual time it takes for some of these ideas to really make a difference is about 17 years, which is ironically the amount of time it takes for research findings to have value for the patients. So it's a sort of a similar pattern here. And the other thing is that because of this, among other reasons, we find that 70% of all change initiatives in healthcare fail. And the question then is how do we make this better? There's got to be a better way. So this is where I ended up finding another path, which was going into research. And I run a research group with another colleague, Pamela Mazzucato, where we look at things like value-based healthcare, time-driven, activity-based costing, lean, something called the triple aim, business model innovation, medical leadership, and so forth, on how can we, if you think of yourself as a clinical manager, how can you work and navigate this complex reality we call healthcare?
And we use a lot of different research methods. We teach a lot to do this. And we have a very diverse group, which is what we think is important if you want to deal with these questions. The other thing is that no one has the right answer, but these are some things that need to be learned as we go. And therefore, our approach isn't to find answers, isn't to do the randomized controlled trials, which are almost impossible in this type of work, but to rather learn as we go and always make it better and apply evidence and evidence-guided and evidence-informed practice in management. In the Swedish medical newspaper, there's a headline, the healthcare is crisis, is in the first part having to do with leadership. And it's a leadership crisis. And in some quotations from this debate article was that the medical profession has to large an extent focused more on studying complicated biological processes than on patient flows on a surgical ward. And healthcare's dilemma is not a lack of resources, but rather bad management. So the question then is, given that 70% of healthcare initiatives to change initiatives fail, can doctors be part of the solution? And the answer, I think, right now is a resounding yes. And I would like to explain why some of our research shows that. But I think we can just start with, if you think of a patient encounter, and we think about how many times when we meet the patient, we're asking the patient to change something in their lives. And this is leadership, right? And so if we think of the dismal statistics when it comes to compliance or adherence to medication use, for instance, there we can see that if you're effective as a clinician, you probably also have, at the core, some very good leadership skills. And a lot of what we need to do is to take that leadership training that makes us a good clinician and apply that into the organization as well. So when you look at the research, and you look at if we have physicians on the board of a hospital, and no offense meant here, right? We see an impact on quality of care, financial performance, staff satisfaction, retention, burnout, and performance, IT adoption, and the approval of reforms. The interesting thing is that it can go either way in most of these, right? So, but it having physicians impacts these things. And we were tasked by the Swedish Medical Society to draft a report looking through the literature on the involvement of doctors and as leaders. And to our dismay, we found that someone had exactly found these things and done the literature review right as we were starting, and they published it just as we were about to start. We went through that literature review and we looked at what are the mechanisms behind this? What is that that connects physician leadership with these outcomes? And as we worked through this, we found that most of what they were using to explain this was speculation. And this is usually tied to, it didn't work and, you know, well, it probably was this or that. And we talk a lot about the barriers to change and so forth. What we then went to is a literature that we tried to find the mechanism that would explain this, that were evidence-based and evidence-informed. And we found two things. Yeah, the first was the negative bad side, right? So, and this is a little hard to read, so I'll walk you through this. But the first part we can talk about is at the bottom left of the circle here. It says lack of interest in leadership. And when we have an organization which has a lack of interest in leadership, we create this difference between leadership being something that you don't want to do and don't want to bother about, but people give authority to the leaders. And then you have the people on the floor doing the work, and there becomes a mismatch between the responsibility you have, and this is, I mean, at the heart of the challenge between working with nurses and doctors, right? The understanding of the responsibility, the reasons you go home and you can't sleep at night, because you feel this responsibility, but the authority that you're given or not given to deal with these. And this leads to this informal recruitment process. I don't know how many of you experience this feeling of, you know, someone meeting you in the coffee room, or which is essential in Swedish healthcare, saying that, well, you know, you're good, people like you, why don't you consider running this department? And I've had a lot of my friends who have ended up in management positions because they were the only ones that didn't know how to say no, right? And which is probably why they were popular in the first place. This leads to basically people that are not prepared
And they don't have the space or authority to do and perform leadership. And you know, it's sort of the kind of thing you do when everyone else goes home, or on Friday in the evening or the weekends. And then you say, okay, I'm not doing this so well, so you go take a course somewhere at some business school. And what happens then is that you're learning about management and lots of ideas that aren't applicable in the same sense in your work environment. And that means that when you get stressed, you start doing exactly what you shouldn't do. You start telling people, you start making decisions. You know, leadership is all about making the tough decisions that no one else wants to do, and you become autocratic, right? And you're becoming autocratic in an environment filled with lots of really smart people who have strong opinions about how healthcare should be done. That doesn't work so well. And that means that you the other people in the organization and you yourself start experiencing burnout, and you start disengaging from the environment and the organization you're working in. And when you disengage from improving healthcare, healthcare becomes static, and patients end up waiting longer, and our care gets worse, and we aren't able to handle and make use of the technical solutions that are being devised and then the new research. And this just gets worse. So this is the vicious cycle. The virtuous cycle, which is what we could see in some other organizations, was that leadership was something that was important. There was an increased interest in leadership, which led to formal recruitment processes. This is something that's important. Not saying that formal recruitment processes in themselves are good, but it became this idea of formalizing and recognizing the importance of this role. And that led to people who were willing to take upon this, to lower the amount of clinical work, to spend more time and make time for this leadership. And that became related to the organizational strategy. So if you want to change and improve the hospital, you need to help and improve and support your leaders, which meant that people became much more engaged, and they realized that they should engage everyone else, and this became participatory leadership practices. I'm not strong enough alone as a leader to do this. I need the help of everyone else. And this leads to medical engagement, which is when the profession is engaged in improving healthcare, and it's not just that realm of an individual or an individual small team. And this became this positive cycle, which then led to the positive effects. So how we view leadership in our organizations, how we work to support that, has a fundamental connection to the positive effects we can see when doctors are engaged in healthcare leadership. And this got us to another thing, is that when we started off, we were doing a lot of research on what didn't work in healthcare. And not only is it psychologically depressing to do that kind of research, because you see all these failed dreams, but you also don't learn so much about what actually works. So in our research group, we made this made a very concrete idea, which was to focus on what works. And this is always a bit of a gamble when you start off a research project, because you're not always sure it will be a success. But we've been rather successful in being able to pick up and work with groups that are successful. And so the question isn't why 70% fail, or why does everyone think they're part of the 30% and not the 70%? It's like asking how many people here are better than average drivers. Who are the 30% and what makes them effective leaders? So what we did is we went into the Swedish healthcare system and looked at the reforms that have been going through and identified 10 senior leaders who were at the cusp of those reforms and successful in achieving them. And then we looked at emerging leaders, and we found emerging leaders through a prize that was given out each year, and that was the leadership prize for the most promising young leader in Swedish healthcare, and they had to be over 35 and under 45. And then we basically snowballed and cross-referenced these people to make sure that many people agreed in this understanding. And we wanted then to explore what were the qualities and capabilities that these healthcare leaders attribute to their success, and how have they developed these. And when we looked at the qualities, we found that there were four things. There was clarity of purpose, they had a positive outlook, they had endurance, and they were authentic. So when it came to clarity of purpose, everything they did, they moved back to for the patient, right? I mean, healthcare, since its beginning, has been patient-centered. We all focus on the patient. But what they did is that everything they did, they checked, right, with, does this improve care for our patients? Not, does this make the politicians happy? It's does this improve care?
They also had a positive outlook, which was that we're going to make it, and that's why the endurance was so important, because it's very easy to stop thinking that when you meet challenges along the way. Then the last one is something that's very little talked about in leadership, and I've actually only heard one other person talk about this from the Rockefeller Institute, and that's the idea of integrity and authenticity. And this is, I think, a result of many of the consultancy companies that get involved in healthcare that work to create something called buy-in, right? You launch an improvement program, and then you want people to feel that they're a part of that. And that's the key, is to feel part of it, not that they have to be, but you want them to feel. What the authentic leaders here did is that they made sure people were part of it, right? They didn't sell anything. They were asking and curious about solutions from everyone else. And this is a huge difference. You don't notice it so much, but when you start hearing the same words come up after a while, you can start hearing when people are being authentic and not. But this was a huge difference from many other leaders. And the other thing is that this led to something that these doctors had, which was a growth mindset. So if you think about the worst thing that can happen, right, deep down inside, and usually we don't admit this, but it's that you turn out to be incompetent. And there's actually a term called for this, the imposter phenomenon, and it's one of the reasons why we have a higher rate of suicide and depression among doctors than other academics. And we see this also among nurses, that you're deathly afraid that someone will figure out that you don't know what you're doing, right? And most of the time a lot of times we don't know what we're doing, and when we think we know what we're doing, that's when we're actually in the patient safety aspects, often dangerous for our patients. And that's why interns are often the safest for their patients, because they know they don't know what they're doing, and therefore they keep asking everyone. But this growth mindset and maintaining that allows you to constantly force yourself into situations and seek out situations where you know you don't know the answer. And that is a huge importance when it comes to developing your leadership skills. So these people were constantly going out and taking on projects as they were working that allowed them to make mistakes, that allowed them to force them to talk to others. Whereas if we work really hard to give the illusion that we're doing a really good job, then we'll be in a fixed mindset and we won't learn so much. And then they had these four capabilities. The first one is to ground management in medicine and not just take in management ideas, but everything they did, when they were talking about management ideas, they were talking about the medical consequences of these ideas. And so they could relate them always to, if we do this, this is the risk it has for our patients. This is the benefit it has for the patients. And by doing so, they were actually always connecting to the clarity of purpose. Does this improve care for our patients? And this allows a leader who has this way of thinking to relate to the mental models, the way of thinking of healthcare that the other people in the organization have. The second one was what we alluded to with Evert and the Two Dragons, the idea of we aren't in teams, but what you do is that in situations where you need competence, you pull that competence in, and you're doing it on the fly, right? And therefore, they were constantly aware of their shortcomings. This is the growth mindset. They realized that they needed solutions that were developed, they weren't existing, and they needed to pull in people from other places, which is the reaching across boundaries. They made mistakes, they learned from them, and in their group, they talked a lot about it's okay to make mistakes, and this created this psychological safety, which is turning out to be one of the most important factors if we want to be successful, and then learn and improve. The third thing was that they saw the system. And these leaders were remarkable in that they were very humble in many ways. They'd been incredibly successful, but they were very humble. So they were constantly connecting people and then telling them that you guys should meet, but they weren't saying, you know, I'll make sure we meet in the cafe and I'll be there with you, right? They were getting other people to meet and creating an environment around them where people were interacting without themselves necessarily being there. And then they would lead by testing these strategies themselves, not to convince, but to learn, always. And the last one, the fourth one here, was that they adopted a scientific approach to understand problems and develop solutions.
And this is fascinating because I think this is one of the main reasons why it's so important that doctors get involved in these situations. Because it wasn't just about, I mean, it's like your patient, right? You have a diagnostic process, you have a treatment process, you have a follow-up, which works depending on how well you have access to the electronic health records afterwards. Yeah. But this is basically the process of developing and creating new evidence in medicine is directly applicable to the idea of management. If we continually follow up, if we're measuring, but we're also using it to diagnose problems. And you look at quality improvement efforts, there's about 14% that actually connect to the literature. There's very few that diagnose problems, but they're mostly just presenting solutions and convincing people to get into those solutions. So if we think of leadership in terms of how we treat our patients or how we should be treating our patients, and in terms of the processes there, we're actually realizing that so much of what makes good leadership in medicine is what makes good clinical care. And this leads us to the idea that we should live life as a leadership laboratory. As these new ideas are coming in, and many of them are coming from the top management of health of hospitals, or they're coming from consultancy companies that have been enamored by an idea, or the other ideas, or they're coming from, in a lot of cases, physicians themselves who realize that there could be a better way to do things. If we don't take the responsibility to run these as experiments, instead of seeing these as solutions to all of the problems we have in healthcare, we're not going to learn, right? And as soon as we stop learning as the organization, then we're not going to be able to do a better job and improve. So regardless of where you are in your career, in what specialty you are in, if we think of the learning that you can make around each individual patient and testing ideas there, and then seeing how we can take those and apply them in the sort of micro group that we're working, the microsystem with the people around us, and then seeing this expand as we actively choose leadership positions, then there's a possibility of actually, at least in many contexts, reclaiming an ability to make healthcare into something that's meaningful for both for us and the patients. And I'll stop there. Thank you, Carl, for this amazing presentation and speech. We have a couple of minutes time for questions right away. Is there, so I will address our audience. Et küsimusi võib esitada ka eesti keeles, me saame selle koheselt tõlkida ja vajadusel on meil siin abiks ka tõlk. Et kas saalil on tekkinud küsimusi? Palun, saab mikrofoni kohe. Hello, my name is Karin Hermat, and I'm a supervisor and coach. I have been working with doctors as well, and I have a great presentation. Thank you. Give me new thoughts, but I also have some questions that regards that. How much have you looked into? In your work or working with staff, that how many doctors are using supervision coaching in their work, or in team, or in individual, or working with leaders, and if what have been the outcomes? Yeah, very good question. I can, part of what drove us in this research is that I've been teaching leadership for doctors for 18 years now. And we did a study, and the title was, Leadership Training for Doctors. We thought we knew what we were doing. And that, I think, captures a lot of the experience that we've had, is that as we evaluate what we've done, we find that the models we're using are incorrect. Like, we were doing a lot on group dynamics, and that actually doesn't work if you're never there long enough. And so we've shifted a lot of this in our thinking there. When we asked these effective leaders what worked, it was mentoring. It was a lot of these close conversations related to their work, right? Not the retreats going away, not the week where they were going through this, you know, crises and really getting to know themselves. But it was always, that type of work was a lot of times outside of
healthcare. And so when you came back, it's like asking the heroin addict, you know, you, or the alcohol addict to leave and go to treatment and then come back to the same setting. It doesn't work so well. And that's, I think, here also, is that when they were engaged and they were taking, if they were taking, for instance, an MBA program, it only worked, besides the credibility that they got with the managers, but it only worked if they were working with cases that they were own. And that became the same thing. If you're able to reflect on your actions, together with other people, whether it's a one-to-one relationship or with a group of like-minded, that's when they learned. But most of education is didactic. It's a person standing on a stage telling people, and it's not building on the challenges that they're really consuming them. So it's if you think of, you know, the question, what keeps you awake at night? And that's what you should be working on in terms of your leadership training. And then it was basically through this individual coaching, or if they had those programs, or mentor programs, or they created their own ad hoc mentor programs. Mm-hmm. Well, and I have question number two. And there was this list of what leaders are doing, the best leaders are doing, this clarity of purpose, positive outlook, endurance, and authenticity. How these leaders are born? Are they just coming from somewhere, or are they how organization is supporting them, and how they or was it supported by some kind of development program and or something similar? Yeah. That's a really good question. Yeah, then actually the reviewers had the same thing. You know, they must be all Swedish, right? So they're all and they're all probably Caucasian. So they all had a really good life, and that's why they're so good. When we asked them that same question, they half of them said that it was nurture, and half of them said it was nature. So we fall evenly there. But what's interesting is that they, if you think of the nurture part, you know, they could come from a wonderful family that was supportive, or they came from a highly alcoholic-driven family and where they had a fight there. So there was no really correlation, but it had more to do with their inner way of thinking of things, right? Because they were describing hospitals and situations in hospitals, and we studied these hospitals, right? And some of them are really bad, but they were describing these wonderful places, right? So they were in the same environment, but they were seeing possibilities. They were seeing the system. They were seeing that it was all about connecting. I don't know this, you know, let me pull in this person. This person knows that. And the senior leaders, they did this by walking the floor and saying, well, you know, I don't know, but I know these, they know. Kalle knows this, and Lisa, she knows this. Talk to them. And that was what the senior leaders doing. So I was actually, okay, so this morning I was a little delayed because I have an 11-month-old daughter, and today was huge because she took 3 spoonfuls of porridge all by herself and got it to her mouth and didn't spill it, right? It was huge. I was like elated and got 15 minutes late and couldn't find parking. But that experience, and you know, so much of leadership, it's not about laissez-faire, but it's about getting out of the way of people wanting to do their job. And among the senior leaders, they were really good at that in this group. And the junior leaders were, you know, really trying and experimenting, and they had support from someone that allowed them to do that and test and you know. So in Sweden, in the Stockholm region, we had a resident who redid the entire surgical procedure guidebook for general surgery, you know, during his residency, right? And by pulling in people and working with many different people and constantly knowing when he didn't know. But that makes him learn so much more about how to do surgery well, but also improve surgery across the county. Yeah. So there's that balance that even though people say it's, you know, from their upbringing, it's what you choose to do of it that makes a difference. Okay, thank you. Yeah. Mm-hmm. Thank you. Yeah. Thank you, Carl. We can continue this fruitful discussion in the end of our session. Right now we have me oleme saanud täiendusi, meiega liitub Tiina Sarveelma ja liigume edasi järgmise ettekande juurde. Et kui me nüüd Karli kuulasime, siis tuli ju välja, et ainult teatud protsent siis liidritest meditsiinisüsteemis on head liidrid ja nad on kindlasti oma eriala spetsialistid, aga pole tingimata saanud juhtimisalast koolitust. Ja nüüd on meil siis järgmine külaline Peeter Toffer. Tema eriala ongi olla tippjuht. Ja temal on kogemust rohkem kui meie moderaatoritel vanust.
Ta on töötanud väga erinevatel aladel ja ta on ka öelnud, et ta ei ole ühegi nende alade spetsialist, näiteks kaubandus või ekskavaatorite tootmine, aga ta on ennast juhtimise osas väga palju harinud ja arendanud. Et Peeter, miks sa tahaksid haiglat juhtida? Ma ei tea. Ma ei tea tegelikult mitte midagi. Aga ma püüan teile seletada, kuidas ma mõtlen. Kart rääkis sellest, et juhtimine on mõtlemine ja see, mida ma teen ja toon, on minu mõtted. Ma vabandan kohe ette, ma ei ole tervishoiuga mitte kuidagi seotud välja arvatud kui patsient. Ma ei ole teadusega ka mitte kuidagi seotud välja arvatud see, et ma olen ühteist lugenud. Aga see, mis ma teile täna räägin ja mida ma püüan teile tuua, on puhas praktika. Praktika läbi pikkade aastate. Viimastel aastatel või üks 4 aastat tagasi me lõime sellise ettevõtte, kus ma täna ka töötan, kes pakub erinevaid juhtimislahendusi ja siis me mõtlesime, et kuidas oma neid mõtteid, mis aastate jooksul on kogunenud, tuua lihtsalt kuulajani, et ne oleks arusaadav, mõistetav ja tooks välja sisu. Ja mõtlesime, et ega me ei viitsi lugeda neid juhtimisalaseid raamatuid väga palju enam, sellepärast, et neid on nii palju. Lõpuks, kui sa neid palju loed, siis see esimene läheb meelest ära ja tundub, et see viimane räägib täpselt sama, mis esimene rääkis. Ja mõtlesime, et teeme niisugused banaalsed, lihtsad multikad. Ja ma näitan teile päris palju multikaid täna, et vähem rääkida. Nad ei olegi päris multikad, nad on tegelikult animatsioonid. Ja kui te loete neid ja vaatate, siis te võib-olla natuke saate aru, kuidas me juhtimisest mõtleme. Esimene küsimus, millega me oleme viimasel ajal palju kokku puutunud ja selle üle väga palju spekuleeritakse, kas tegelikult juhtimist üldse vaja on. Ja siit tuleb esimene multikus. Täpselt nii ma arvan, et teispidi ma väga tahan, et juhte vaja ei ole. Et tegelikult me teeme tööd iga päev hommikust õhtuni selleks, et meid ei oleks kohal. Me püüame teha kõike, et teie töötajad, organisatsioon, ettevõtte, haigla, mis iganes töötaks nagu kellavärk. See on meie töö. Ja kui ta töötab kui kellavärk, siis meid ei ole ju vaja. Nii et ühelt poolt on ta unelm, teiselt poolt on see suund, kuhu poole liikuda. Ja ma arvan, et nii see on. Nüüd minu jaoks juhtimine on 3 asja. Unistamine. Loomine. Ja teenindamine. Ehk ja miks ma nii mõtlen? Unistamine on kõige rohkem edasi viiv töö. Ma mäletan kunagi eelmisel sajandil, kui mind kutsuti juhtima Tallinna kaubamaja. Ta oli just nagu riiklik suur kaubamaja ja ta sai privatiseeritud. Ja ma olin tema esimene juht peale privatiseerimist. Ja kui me meeskonnaga kokku tulime, siis me hakkasime unistama, et missugused me tahame olla. Ja mõtlesime, et Tallinna kaubamaja siin teatakse nii kaua, selline kõik teavad, kõik tulevad. Aga mis oleks, kui näiteks paari aasta pärast ostaks ära Tartu kaubamaja? Naersime kõik, mõtlesime, et juba tore, et ostaks ära. Paari aasta pärast me tegelikult ostsime ära Tartu kaubamaja. Natuke aega läks edasi, mõtlesime, et moekaubanduses on juba oldud küll, et ja toidukaubanduses ei olnud mitte kõige paremad ajad. Praegu te näete, mis kõik toimub, te lähete igale poole, on fantastilised poed, tolla ajal ei olnud. Mõtlesime, et ja muus oli turul, oli Maxi Market. Mõtlesime, mis
pagana Maxi Market, et mingi imelik nimi, kõik ütlevad, et see on mingi kaubandusket, mingi kaubanduse värk, et ei tahaks, tahaks mõige Eesti oma luua. Ja mõtlesime, et teeks sellise toidukaupade kaupluste ketti, mida tuntaks ja teataks lausa üldnimena. Ja hakkasime mõtlema, et mis selle nimi võiks olla. Mõtlesime, et noh, oleks Selver. Ja täna on Selver mõnes mõttes selline kaupluste kett, kus mida nimetatakse teatud sünonyümina teatud kaupluste kohta, on siis super või hypermarket. Täna võib-olla juba vähem, sellepärast, et rahvusvahelistumine on peale tulnud, aga see on osa unistamisest. Ja neid unistusi on palju, ma usun, teil on ka neid unistusi väga palju, kui te oma organisatsioonides töötate, ja mida rohkem te unistate, seda reaalsemalt te sinna ka jõuate. Ja vist mõeldakse niimoodi, et ma ei tohi oma unistusi ja soove nagu ette nagu öelda, jah, kui teil on sees mingi sisemine soov, noh, vist ei ütle küll, jah, kui te tina valate ja värki. Aga kui te meeskonnaga koos unistate, siis rääkige sellest unistusest rohkem. Ärge kartke, rääkige kõlge, ma tahan seda, ma tahan seda, ma tahan seda, ma tahan seda. Ja imeväel hakkavad asjad sündima. Ma ei tea, miks. Ehk me unistame sellest, missugused me olla tahame. Ehk kas me tahame olema suured, tahame olema pikad, tahame olema ilusad, tahame olema innovaatilised, tahame olla kiired, tahame olla hästi teenindav organisatsioon. Ehk me tegelikult unistame väärtustest. Me unistame nendest väärtustest, kuidas me tahame, et meie organisatsioon välja näeks. Ja me peame siis ka vastavalt niimoodi käituma ja niimoodi liikuma. Ja ainult mitte meie jälle, vaid kogu meie meeskond ja kõik see, kellega me koos teeme. Ehk me unistame väärtustest. Kui te kuulate sellest, et on vaja kirjutada kodulehele või kuskile üles ettevõtte väärtused, siis see ei ole mitte selleks, et need pähe õppida ja neid sealt lugeda ja öelda, et kui ilusad me oleme. Vaid see on selleks, et me niimoodi käituksime. Et me mõtleksime nad läbi, ja vastavalt niimoodi käituksime. Me unistame, miks me oma tööd teeme, mis pagana värk siin on, miks ma seda haiglat pean juhtima, või miks ma pean seda kaubandusketti juhtima, või miks me siin üldse oleme. Ehk me sõnastame endale ja mõtleme selle läbi, et me tööme seda tööd selleks näiteks, no ma ei tea, keskkonnaalast tööd selleks, et CO2 kogust vähendada meie keskkonnas. Mis iganes? Meil on oma, ja me nimetame seda tegelikult missiooniks. Miks me midagi teeme? See on meie missioon. Jälle, see on niisugune peen sõna, mida paljud ütlevad, milleks meil seda missiooni vaja on. Unustage ära. Mõelge, miks me oma tööd teeme. Ja kui te sellest aru saate, siis on palju lihtsam tegelikult ka seda organisatsiooni juhtida, kui te soovite seda sõna kasutada. Ja jälle, me mõtleme, et mida me tahame saavutada. Kas me tahame, noh näiteks, vabandan, kui teen täiesti valesid niisuguse mõtteid, teie puhul mõtlen, et kõik siirdamised oleks näiteks õnnelikud, et kõik organite siirdamised tuleksid hästi välja, inimesed oleks pärast seda, noh, mingit komplikatsioon ei oleks, kindlasti on see mõõdete või kindlasti te seda ka mõõdate, aga et kõik oleks nii. No siis me jõuame sinna, et me hakkamegi niimoodi toimima ja hakkame tegema, looma midagi selleks, et see niimoodi toimiks. Ja seda me nimetame. Ja hea, kui see, mida me tahame saavutada, oleks mõõdetav. Ehk kui me, noh, ma vaatan eks oma praeguse ettevõtte puhul, kui ma räägin interim managementist või räägin juhtimisest, siis ma tahan, et interim management kui mobiilne juhtimine eesti keeles, et 2025. aastal kõik te teaksite, mis see on. Täna, see ei ole tänase jutu teema, aga see on meie visioon. Et enamus tööandjad 90% teaks, mis see on. Ja visioone saab sõnastada, aga teie saate neid sõnastada ja paljudel teist, ma vaatasin ka kodulehti, on tegelikult visioon sõnastatud jälle. See võtab kokku selle mõtlemise. Miks me oleme, missugused oleme, mida me siin täna teeme ja kuhu me tahame minna. Nüüd loomine. Me mõtlesime välja selle esimese poole ja nüüd me hakkame tegelikult looma. Minu jaoks isiklikult on loomine kõige põnevam tööjuhtimises. Ehk me hakkame looma meeskonda.
Me hakkame looma tööjaotust. Me hakkame tegema nii, et iga üks teaks, mida ta teeb. Me jaotame õigused ja kohustused, delegeerimise, seame pikaajalised eesmärgid, me võime 5 aastaks seada, võime 4 aastaks seada, võime 7, on meie asi. Me jälle seame lühiajalised eesmärgid, selleks, et meil oleks lihtsam pikaajaliste eesmärkide poole minna ja läbi nende lühiajaliste, pikaajaliste eesmärkide jõuda oma visioonini, oma soovideni. Ehk me hakkame tegelikult sinna poole vaikselt liikuma. Me hakkame hindama, kuidas meil läheb. Me paneme paika protseduurid, käitumisreeglid, teenindusstandardid, töötajate motivatsiooni, organisatsiooni, sisekliima. Tiina räägib pärast sellest kindlasti, kuidas õnnelik olla. Ja ehk lõppkokkuvõttes, mida me teeme? Me hakkame koos ehitama seda teed, mille pealt me samm-sammult liigume oma eesmärkide suunas või oma visiooni suunas. Ja see tee üles ehitamine ja see tee, kui pikaks me selle oleme lahti endale kirjeldanud, see ongi strateegia. Jälle üks ilus sõna, mida on palju kasutatud. See ei ole mitte midagi muud, see ongi strateegia. Me oleme kokku leppinud, kuidas me seda teed, me ehitame tee ja kuidas me seda teed, mida lähme, selleks, et mingi visioonini jõuda. Ja nüüd mõned multikad vahepeal, et ma palju räägiks. Loome väärtusi. Olen sellega elus palju kokku puutunud ja noh, ega teie ka kindlasti. Seda võib öelda ühte ja teist moodi ja kolmandat moodi. Ma mäletan, et kunagi turvaettevõtet juhtides seal oli kohe kõnekäänd, kus räägiti, et keegi koob kuskil nurga taga mütsi. Ma ei saanud alguse aru, millest räägitakse. Siis lõpuks on aru, et see on siis selline vend, kes nagu tegelikult räägib kuskil väikses nurgas, kuidas asjad peaksid käima ja räägi seda seal, kus ta võiks seda rääkida olla siis aga suhteliselt kõrgel positsioonil. Mõeldakse ka niimoodi, et ma ajan selle ütlemata. Ehk üles, et te teate seda ise, et intriigitsemine, tagarääkimine on täiesti välistatud igas organisatsioonis. Ehk kui me juhime seda ettevõtet, siis me peame sellega väga selgelt välja ütlema. Tulge rääkige, kui mingi jama on. Kui ma teile ei meeldi, öelge, et ma teile ei meeldi, aga tehke seda. Mina olen loomult laisk. Ja ma ei tea, kas juba öeldi, aga ma ütlen veel kord, et ega ma suurt midagi ei oska ka. Ja see tähendab seda, et kui ma midagi loon, kui ma midagi mõtlen, siis mul on vaja inimesi, kes selle korrad kära teeks ka. Seepärast on hästi tähtis, et kui te võtate endale kedagi tööle, kui võtate oma meeskonda inimesi, et need inimesed täiendaksid teid, teie mõtteid, ja loomulikult oleks samas väärtusahelas, et samamoodi mõtleksid nagu teie, aga nad oleksid oma ala eriala spetsialistid, nad teaksid, kuidas asju tegelikult teha. Ja nendega koos luua on õnn. On täitsa õnn. Ja siis nagu ise peadki vähem tegema. Nii lihtne see ongi. See on nüüd niisugune asi, mis tuleb aastatega. Ja midagi ole parata, ma olen ühteist näinud. Ja see multikas tuli meil välja just samal päeval, kui me lugesime ajakirjanduses, kuidas meie üks peaminister, kuidas Eestist kaugel tegi midagi, mis oli hästi huvitav ja teissugune. Ja siis me mõtlesime, et ei tea, kuidas me nii täpselt sellele pihta panime. Ja see on jälle üks asi, mis minu mõelest on hästi tähtis, et kui ma täna siin seisan teie ees täpselt selle pinsakuga ja nende pükstega ja nende brillidega ja mõtlen nii, nagu ma mõtlen, et siis ma lähen koju ja ma olen tegelikult, ma mõtlen samamoodi ja ma räägin samamoodi, et ma ei ole teissugune. Te saate aru, ma olen suhteliselt avatud, ehk te saate aru, mida te võite minust oodata. Et ma ei lähe selja taha ja hakka seal mingid asju välja mõtlema, mis tegelikult lõppkokkuvõttes meile kõigile võib valvasti mõjuda ja teie saaks oma tööd teha. Täiesti välistatud jälle asjad. Loomulikult, mida suurem on organisatsioon, seda rohkem tuleb seda selgitada ja rääkida, aga no nii ta on.
Ja ma usun ka väga sellesse, et kui inimesed on juba tööle tulnud, eriti teie puhul, siis te tulete ju väga selge eesmärgiga tööle, te ju teate, mida te tahate. Ja, aga väga tihti me tegelikult sisemuses ei tea, milleks me võimelised oleme. Me võime küll õppida ja meile räägitakse, et olete selline ja säärane, mõnele meeldib, mõnele ei meeldi, mõni solvub, mõni hakkab õppima, aga lõppkokkuvõttes on juhtimise töö üks osa see, et need, kes hoolitsevad selle eest, et oleks kõik korras, teaksid ja oskaksid inimesi, teaksid inimeste väärtusi, aitaksid teid selles ja annaks teile selle töö, mis teile kõige rohkem sobib. Jälle tohutult tähtis organisatsioonis sellest aru saada, et inimene istub, kindlasti te teate selliseid juhte, kes arvavad, et on väga kõvad juhid, saavad mingi organisatsiooni kätte ja lammutavad selle esimese poole aastaga ära. No, teil ei ole võimalik seal tööd teha, temal endal on halb, kõik on pahasti, noh, šokolaadist on esi kaugel. No, see nagu täiendab seda eelmist, et ka need ülesanded peavad olema väga selgelt jaotatud, et kui kellelgi on mingi ülesanne, siis ta peab peadma, mida ta teeb. Me ennem siin Ennoga rääksime, et liikutakse sellise iseregulatsiooni suunas ja mis on tegelikult ju jube tore. Ehk kui te täpselt teate, mida te peate tegema, kui teil on täpselt selleks olemas õigused ja kohustused, kui teil on olemas selleks piisav raha või te teate, et see on teie eelarve, siis te selles sees hakkate ju toimima. See on teie roll, teie ülesanded, teie kohustused, teie eesmärgid. Ja kui te seda täidate ja kui te ei pea kuskil kellegi käest küsima, et kuulge, kas ma võin seda teha ja kas see niimoodi sobib ja kui ma nii teen, kas see on õige. Kui te sellele ei kuluta aega, siis te tegelikult organisatsiooni sees suudate luua väiksemaid organisatsioone, kes ise nagu toimivad. Ja minu jaoks on see ääretult tähtis. Jälle sellepärast, et ma olen laisk ja sellepärast, et ma tahan golfi mängida. Ma ei taha igapäev tegeleda teiega, kui teil mingi mure on. Jälle üks banaalne asi. Ehk, et noh, väga tihti te olete kindlasti olnud koosolekutel, nõupidamistel, kus on küll päevakord, aga kus tegelikult hakatakse arutama asja, mis ei edasi ei vii, aga kõigil on sellest väga huvitav rääkida. Noh, kõik räägivad ja arutavad ja tegelikult reaalselt mitte midagi ei toimu. Et, ja lõpuks lahendatakse see asi ära ka või lahendata, aga peamised asjad jäävad nagu tegemata. Eks sa pead oskama aru saada, mis on tähtis ja mis on vähem tähtis. Igas astmes, igas juhtimise valdkonnas, igas tasandil, kõik kuidas me seda ka ei vaata. Palka on alati vähe. Noh, mina ei tea, kas kellegi teist on piisavalt palka, no ei ole. Et kas teie motivatsioon on piisavalt kõrge, tõenäoliselt ei ole, ja see on normaalne. Samas, kui keegi teist hakkab tundma, et noh, pagan hästi on ikka, et noh, olen tasustatud nagu jube ja tööd on ka jube vähe ja üldse on nagu chill olla, ma arvan, et siis teie soov paremaks saada muutub palju väiksemaks, te mugandute, teil hakkab olema mõnus ja tore ja nii ongi. Teistpidi, kui teil jälle ei ole loodud tingimusi, et tööd teha, kui teil palk on ikka ääretult niru, et te isegi ei suuda võib-olla, noh, lähete koju, ütled, meesterahvas eriti ütleb, et noh, jälle, et seekord jääb nüüd see ost tegemata, sellepärast ette ja nii edasi, ja see toimub päevast päeva, noh, siis on ju depressioon ja ma ei tea, mida veel, moodsad sõnad, et läheb halvasti. Ehk selles, alati sellise motivatsiooni juures on balants väga tähtis, et me tunnetame, kus me oleme, kus turul me oleme, kuidas me ennast võrdleme, me ei saa ennast võrrelda, noh, ma ei tea, ma ei hakka kunagi 2.20 hüppama kõrgustega, tõenäoliselt teie võib-olla ka mitte, me peame teadma, kus me nagu oleme. Ehk see motivatsioonisüsteem ka ja palgad peavad olema hästi balanseeritud. Ja nüüd minu jaoks, mis on üldse kõige tähtsam. Mis asi see juhtimine siis tegelikult on? Ma rääkisin, kolm komponenti minu jaoks, et on unistamine, loomine ja teenindamine. Siis kõik need aastad, mida ma olen erinevaid organisatsioone
organisatsioonide juures olnud, siis ma arvan, et ma olen neid teenindanud, ma ei ole neid juhtinud. Ehk ma olen teinud kõik selleks, et teie saaksite tööd teha. Et ma ei ole mõelnud niimoodi, et mina teid juhin. Ja ma olen püüdnud nendes organisatsioonides üles ehitada sellise suhtumise ja mõtlemise, et kui te, kus raamatudes tehakse ka neid pilte, kus see püramiid on tagurpidi, et üleval on kõige kõrgemal on kliendid, siis tulevad kliendi teenindajad, siis tuleb selline toetav staff ja siis tuleb juhtkond ja kõige all on siis juht ja siis võib-olla veel kuskil keegi. Ehk nii see ongi. Ehk teie olete, kui sa oled ettevõtte juht, siis sa oled kõige suurem teenindaja selles ettevõttes. Sa lood kõigile, sa vastutad selle eest, et kogu organisatsioonis oleks kõigil olemas õigused, vastutused, rollid, rahad, mis iganes selleks, et tööd teha. See on teie vastutus. Ja teie olete teenindaja. Jah, te võtate teinekord vastu otsuseid, mis nagu teiselt poolt ütleb, et sa ainult ei teeninda, sa võtad ka vastu otsuseid, aga sa teed seda sellisel juhul balanseeritult jälle. Siin ma lihtsalt panin, mul on aega täpselt 4 minutit 17 sekundit, nii et ma ei hakka eriti palju rohkem siin seletama. Ehk mida me teeme, kui me teenindame? Ehk võib-olla see viimane lause, et läbi teie teenindamise mina saavutan selle, et klient on rahul. Nii ma mõtlen ja nii ma asjast aru saan. Nüüd, mis siis see juhtimiskultuur on? Juhtimiskultuur minu jaoks on puhas emotsioon. Ehk mina ei oska tal anda mitte mingisugust definitsiooni ja ma panin küll ühteist kirja, aga tegelikult on see emotsioon. See on teie emotsioon, kas te tahate seal ettevõttes organisatsioonis töötada, kas te tunnete ennast seal hästi, kas te saate aru, et te teete nagu kihti tööd, teil on sellised tingimused olemas, teil on väga mõnusad kolleegid. Kui te seda tunnete, siis on ju päris hea juhtimiskultuur, mis selles organisatsioonis on ju. On ju. Ja, aga kui te seda ei tunne, siis selles organisatsioonis on ikka juhtimiskultuur. See on kehvem juhtimiskultuur. On ka olemas juhtimiskultuur. Et juhtimiskultuur on üks suur emotsioon. Minu jaoks võib olla see, et ma tunnen ja ma tahan, et teie tunnete, et me teeme missiooniga tööd ja me teeme eesmärgistatud tööd. Me saame teha, mis meile meeldib, milleks me oleme õpetatud, me saame areneda, me saame õppida. No, läheb niisuguseks pula jutuks, läheb illusiooniks, on ju. Aga no, reaalselt see nii on, me tahame, me liigume selles suunas. Ja kui siis kõik see nii ongi, siis lõpuks ongi seal, et klient saab aru ja saab aru, et me teeme seda asja südamega. Ja kuidas sellest aru saab, see on kõik hästi. Nüüd jälle, ma ütleksin nii, et miks ma julgen, miks ma tahan aigelt, ma tegelikult ei oska öelda, miks ma tahan, miks ma julgeksin. Sellepärast ma arvan, et see töö on ääretult põnev. Teil on nii palju vastutada, teil on nii palju inimesi, teil on nii palju protseduure, teil on nii palju teenindusstandardeid, teil on nii palju, mis võib hästi minna ja halvasti minna. Ehk teil on juhtimise mõttes on täielik konfekt. Ma saan aru, et jamasid on ka hästi palju. Et raha ei ole, ma ei tea, mis veel, ise teate paremini. On ju. Et tegelikult on see põnev töö. Et mulle meeldiks, ma nüüd võib-olla ei personaliseeri, aga ma ütleksin, et kui keegi tuleks teie juurde, siis ma usun, et talle meeldiks koos teiega pürgida eesmärgide suunas. No siis koos uhked olla, et näete, tuligi täitsa hästi välja. Nüüd, te olete, muuseas, kõik ettevõtted on erilised, aga ka haigla on eriline ja eriline sellepärast, et teie missioon minu mõelest on natukene, võib-olla teissugune ja natukene erilisem kui kuskil mujal. On nii. See missioon on ikka väga, väga tugev. No ja siis,
No, siis ma nagu ei kardagi, et te väga ära lähete, kui luntsu läheb. Me ei tohi keegi nii mõelda. Seda asja pole olemas. Null, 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 null. Me tegime oma ettevõttega, visiitkaardis on ainult minul. Ma ei tea, te võibolla ei näe seda. See ei olnud mõelt tehtud sel ajal, ma unistasin sellest. See ei olnud tehtud sel ajal, kui ma teadsin, et ma tulen teie ette siia rääkima. See on peale kirjutatud Interim Agentur, Wellström Wallner Tohver, see on meie ettevõtte nimi ja see on tehtud plaastri kujul. Ja kui keegi küsib, mida ta nagu parandab, no ei parandagi mitte midagi, aga aitab areneda. Aitäh teile. Aitäh, Peeter. Ma saan siis aru, et see ei ole päris nii, et sa oled öösiti unetu ja mõtled, nii tahaks haiglat just, kui saaks nagu haiglat ikka juhtida. Aga miks sa seda saaksid või miks sa seda tahaksid teha, on sellepärast, et sa oskaksid seda teha ja sa ei muretse sellepärast, et sul ei ole meditsiinilisi teadmisi. Muretsen ikka. Muretsed? Eestlane ju muretseb endale külmkappi ja kõiki, no mina muretsen samamoodi. Ma tahaks teada, kas kellelgi publikuseast on Peetrile küsimusi? Kõik oli nii selge, on ju? Aha, nii, üks küsimus on. Kohe tuleb mikrofon. Tere, mulle väga meeldisid need kokkuvõtted ja visualatsioonid, aga vahepeal ma mõtlen, et haiglate eripära võrreldes teiste kohtadega, kus te olete juhtinud, on see, et klient või patsient ei pruugi alati märgata kvaliteeti kiiresti. Vahepeal saab aru, et midagi on nagu halvasti, aga vahepeal patsient ei pruugi isegi aru saada lõpuni välja, et midagi läks kehvemini. Et kas tuleb midagi meelde teie kogemustest, kus on mingi muu organisatsioon, kus on samasugune probleem, et kvaliteet ei ole nii aru saadav lõptarbijale või kliendile, ja siis on vahele panna mingisuguseid muud tehnilised sellised spetsialist, kes aitavad sellele kaasa mõelda või on see tõesti nagu meditsiini ja haiglate eripära? Ma arvan, see on igal pool nii, mul tule kohe niimoodi midagi meelda, aga ma arvan, et see ei ole eripära. Et kui sa hakkad midagi tegema, midagi looma ja mõtled, et see võiks niimoodi nagu minna, aga ta ei pruugi nii minna, sa ei tea, tegelikult sa ju testid, sa ju teenindad, kogu aeg see protsess ju käib. Ma olen teinud juhtimise aja jooksul väga suuri viku ja just tõenäoliselt sellepärast, et me ei ole suutnud välja mõelda, kuidas asi tegelikult sinna siis selle kliendini või patsiendini jõuab. Kunagi jälle aastaid tagasi, ütleme, omanikud, kelle juures ma siis tookord juhina töötasin, arvasid, et me võiksime minna teisele turule, investeerida sinna ja veensid mind ära. Ja mina juhina, uskuge, ma suudan veenda inimesi ja ma läksin oma meeskonna juurde ja ma veensin nad tegelikult ära, aga silmadest ma nägin, et nad ei saa sellega, et nad ei usu sellesse. Ja lõppes see asi tegelikult täieliku katastroofiga, et tol ajal see organisatsioon kaotas läbi minu rumala käitumise, kaotas 10 miljoneid, siis olid Eesti kroonid. Sellised asju juhtub ja me tõesti ei tea kunagi ette, kuidas see nagu lõpeb. Hilisemast ajast on mul samasugused, mitte küll nii suures mahus, aga kõige on näiteid, kus me tegelikult ei julge teatud asju otsustada teha, meil protseduurid ei ole paigas, aga me võtame juba mingisuguse otsuse vastu, tahame kellelegi meeldida näiteks, et ma tahan mingit tööd saada või ma tahan mingit protseduuri või teenust kindlasti sellisel moel nagu juurutada ja pärast tuleb välja, et tegelikult ikka panin ikka kõvasti mööda. See on, ma arvan, igal pool nii. Aitäh ja aega on nii kauge, et liigume siis järgmise lektori juurde. Sessioon ettevalmistades oli doktor Henno Ligiga telefonidel väga huvitav vestlus, kus ta rääkis, et juba noore mehena oli tal Eestis võimalus asuda
meie meditsiinisüsteemis juhtivale positsioonile. Ja ma saan aru, et see teekond on jätkunud ka üle lahe, sest on pika karjääri jooksul olnud võimalik juhtida nii muutusi, kui ka näha juhtimise juures teatud muutusi. Aitäh. Tere päevast, lugupeetud kolleegid. Mul on väga hea meel esineda teie ees üle paarikümne aasta ja seda ka eesti keeles, kuigi tunne on vähe nagu enne patoloogilise füsioloogia või patoloogilise anatoomia eksamit, kus eksamile minnes nagu teadsid kõigest midagi ja tegelikult mitte millestki ka midagi. Arstide ja juhtimises suhe on olnud alati ja on endiselt vähe komplitseeritud ja vähe eriline. Arstid on suhtunud juhtimisse teatud mõttes nagu eelarvamusega ja skeptiliselt ja omal ajal mäletan oli selline ütlus, et kas sinust tuleb hea arst või tuleb sust peaarst. Selles väljendus nagu selgelt see suhtumine, et need, kes nagu arstitööga hakkama ei saa, et need hakkavad peaarstiks. Tänapäevane tegelikus on muidugi see, et arstid vajavad ka juhtimist, kuigi enamus arste on seda meelt, et nad suudavad ka ise ennast juhtida. Arsti autonoomia on sedavõrd suur, et arst peabki ise oskama teha väga olulisi otsuseid. Ja sellest tulenevalt arstide suhtumine juhtimisse on enamasti väga kriitiline. Ja hea on see, kui see on nagu positiivselt ja nagu arendavalt kriitiline. Siin üks pilt sellest, kus ma praegu töötan, see on Helsingi linna Aurora Haigla psühiaatria kliinik, praegusel hetkel Soome kõige suurem munitsipaalne psühiaatria haigla, tegutseme koostöös Helsingi ülikooli haiglaga, oleme nagu satelliitkliinik ja üks kõige suuremaid residentide koolitamise baase. See on meie praeguse haigla sissekäik ja siin on meie visioon, mida me planeerime. Loodame, et paari aasta pärast oleme muutustega nii kaugel, et psühiaatria kliinik võiks kolida uutesse ruumidesse ja ühineda ülikooli kliiniku ja mitmete veel muude psühiaatriliste osakondade ja üksustega. Tervishoiu ja raviasutuse juhtimine ongi tänapäeval muutuse juhtimine. Kuigi omal ajal on öeldud, et haigla, kirik ja armee on ühiskonnas kõige konservatiivsemad institutsioonid. Ja seal toimub, nendes institutsioonides toimub väga vähe muutusi, siis ütleksin nii, et haigla ja kogu tervishoid on selles suhtes muutunud vast kõige enam nende muude institutsioonidega võrreldes. Muutused tervishoiu korralduses on paratamatud ja kui me nüüd mõtleme praegusel hetkel toimuvate muutuste üle nii Soomes kui ka Eestis, siis need on tegelikult väga paljuski samasugused. Eestis on praegusel hetkel aktuaalne sünnitusosakondade lõpetamine ja selle tegevuse koondamine suurematesse keskustesse. Samasugune protsess on Soomes käimas ja ajat juba lõpule jõudnud. Ja see on nendele piirkondadele, nendele maakondadele, kus tegevus kokku pannakse, teadagi väga raske, aga see on paratamatu. Ja selleks, et sellega hakkama saada, peavad need haiglad ja üldse raviasutused olema valmis selleks, et näeks ette, mis nendega toimub 10-20 aasta pärast. Ise olen olnud kaasas sellise muutusega, tai õieti läbi viimas sellist muutust, kus suhteliselt suur psühiaatri haigla üle 200 kohaga ja mitme polikliinikuga tuli põhimõtteliselt sulgeda ja kogu teenus ümber korraldada kaasaegseks ambulatoorseks polikliiniliseks keskuseks.
See võttis mitmeid aastaid aega, aga seda valmistati ette kümneid aastaid. Kui ma siin kirjutan, et parim valmisolek muutustek on realistlik tulevikusvisioon, siis tõepoolest oluline on see, et ükskõik millises tervishoiuasutuses me töötame, kas see on suur keskhaigla või on see väike piirkondlik haigla, meil peab olema mingi visioon, mis meiega juhtub 10 aasta pärast, mis 20 aasta pärast. Ja on selge, et suurtes keskustes on selles mõttes visioon positiivsem, et enamasti sinna koondub kõik nõudlik teenus ja eriarsti abi. Aga samas ega siis ka maakunnad ei jää päris tühjaks, ka seal vajatakse abi. Ja selleks, et inimesed sinna siiski jääksid, on vaja seda visiooni ja seda visiooni peab inimestega, töötajatega, kohaliku elanikkonnaga pidevalt ka nagu vahendama. Ühesõnaga planeeri ja ehita enne, kui hakkad vana lammutama ja ole valmis selleks, et kas poliitilistel või mis iganes põhjustel see vana lammutamine varem või hiljem juhtub. Ja ma arvan, et Eesti meditsiinis on kindlasti ees ka veel haiglate võrgu koondamine ja korrastamine ja selles suhtes see on tõeliselt oluline, et kõik oleks selleks valmis ja näeksid oma tuleviku visioone. Kui meie ümbrus muutub, meie keskkond, meie tegevuskeskkond muutub, meie nõudmised muutuvad, sellega seoses tuleb muuta ka juhtimist. Nüüd toon siin näiteks minu praeguse tööandja, see on Helsingi linn ja Helsingi linn on võtnud nüüd sellise strateegilise eesmärgi, et juhtimist tuleb väga suures osas ja väga põhimõtteliselt muuta, kogu juhtimise strateegia tuleb muuta. On tõdetud, et selline vanaviisi juhtimine lihtsalt ei toimi enam. Ja kõikide juhtimisteooriate põhjal on töötatud välja juhtimisstrateegia ja siin näiteks eesmärgid ja see, mida me siis tahame saavutada. Ja see on see nagu üldiseltki, mida tervishoius on oluline saavutada. Raviefektiivsus on meile kõige arusaadavam ja seda me oleme alati tahtnud, selle poole oleme pürginud. Ja teatagi tänapäevane turumajandus ja ka konkurentsi tulemine tervishoiu ja meditsiinivaldkonda tähendab seda, et me peame mõtlema ka patsiendi kokemusele samamoodi kui kõik ettevõtted mõtlevad kliendi kokemusele ja teadagi teenuse saadavus mõjutab kõige olulisemalt patsiendi kokemust. Me võime patsiendi väga hästi ravida, sooritada väga suurepärase ja keerulise lõikuse, anda väga suurepärast psühhoterapiat, mis iganes, aga kui patsiendil jääb kokemus, et ta ei ole saanud abi või teatud inimesed, kes on ebaviisakalt temaga käitunud, jätavad talle sellise mulje, et see abi, mis ta on saanud, ei ole ehk kõige parem, et see oleks võinud olla midagi muud, siis see muudab selle teenuse kvaliteedi tervikuna selle patsiendi jaoks kehvemaks ja selliseks, et see patsient tingimata ei taha sellesse raviasutusse enam tulla. Karl rääkis siin esimeses ettekandes sellest, et on selline kolmik eesmärk, sellisest kolmik eesmärgist tootlikkuse efektiivsuse paranemisest ja patsiendi kokemusest oleme ka meie palju rääkinud ja siin Helsingis on tahetud tuua see välja nagu sellisena nagu nelik eesmärgina ja eriti oluline on siin ka personali kokemus ja personali rahulolu. Kui meil personal ei ole rahul, kui personal on rahul olematu ja töötab mornilt ja see nii või teisiti peegeldub ka
peegeldub ka kõikidele meie patsientidele. Siin on nüüd vabast, nii-öelda vabas vormis olen eesti keelde tõlkinud Helsingi linna uue juhtimise nagu põhimõtted ja need edutegurid, kuhu tuleb siis nagu pürgida. Need on kõik ilusad sõnad ja põhinevad juhtimisteooriatele ja tegelikkus on see, et nende kõige saavutamine on tõeliselt raske, aga sellega peab süstemaatiliselt tegelema. Ma võtaksin siit esile mõningad tegurid. No, ühine töö tähendab seda, et me osakondades, haiglates, tiimides looksime sellise atmosfääri, et inimesed tunneksid, et tõepoolest on ühise asja eest väljas. Ja oluline ühise töö juures on ka see, et tiimid, kes teevad koostööd, erinevad osakonnad, kes teevad koostööd, et ka nende vahel oleks selline suhe, et me teeme ühist asja ja meil on ühine eesmärk anda maha kõige võimalikult head ravi ja teenust meie patsientidele. Iseregulatsioonist rääkis ka Peeter siin ja see on tõepoolest see, et tiimid, osakonnad ja eri üksused teavad, mida nad teevad ja julgevad ise otsustada. Nad ei oota kogu aeg ülevalt poolt tulevaid juhtnööre. Sisemine motivatsioon on see, et inimestel on selline arusaamine ja selline tunne, et nende töö on oluline, et nad teevad tähtsad tööd, nende tööd hinnatakse ja et nendel on võimalik areneda. Ja selle tõttu on väga oluline see, et igal tervishoiuasutusel, igal väikeselgi arstikeskusel, perearstikeskusel või mis iganes tiimil on see visioon ja tuleviku nägemus sellest, mida me tulevikus teeme ja mis suunas me peame ennast täiendama, millist koolitust me vajame. See on parim motivatsioon töötajatele. Oluline on see, et erinevad tiimid ja osakonnad julgevad proovida ja katsetada erinevaid töömeetodeid ja üritavad oma tööprotsesse pidevalt parandada. Ja selleks ei ole vaja teha suuri projekte ja oodata nagu ülevalt poolt tulevaid käske, vaid selline tahtmine teha ja valmis olek ka selleks, et võetakse riske ja ebaõnnestutakse ja minnakse edasi teist teed. See on väga oluline, et meie ravisüsteem ja ravikorraldus, et need paraneksid. Tuleks vähe tagasi juhi rollide juurde. Ühes Soome 50. aastat alguse juhtimisõpikus oli päris tõsimeelselt kirjutatud juhi kohta nii, et juht peab olema tugeva kehaehitusega, tugeva häälega, oskama kõiki oma alluvate töid nendest paremini ja oskama hästi nagu kamandada. Ja kui me mõtleme nüüd tõsiselt sellesse üle, siis tegelikult seda tüüpi juhtimist on meditsiinis olnud palju ja tegelikult seda on nii siin kui seal ka endiselt. Paraku spetsialistide organisatsioonis selline juhtimine enam tänapäeval ei toimi. Olukorras, kus me elame ühiskonnas, mis on turumajanduslik, kus inimeste individualism on arenenud väga, väga kaugele, kus meditsiini võimalused on väga suured ja ka individuaalsete ravilahenduste pakkumine on võimalik. Sellises olukorras, sellises keskkonnas ei ole võimalik enam juhtida nii, et kõik korraldused ja kõik juhendid tulevad kuskilt ülevalt poolt. Ka olemasolevad ravijuhendid on sellised, mida tuleb tõlgendada ja tuleb loovalt endasse suhtuda.
juhi rollid muutuses on ideaalselt nii, et need vahelduvad. Ma olen siin toonud nagu välja sellist neli varianti, need võib klassifitseerida ka veel teist viisi. Siis, kui mingi muutus hakkab toimuma ja ükskõik, kas see on organisatsiooni raviasutuse enda nagu sisemise surve tõttu või on tehtud otsused, et midagi, mingi tegevus lõpetatakse ja nii edasi. Kui sellel on väga suur vastuseis, siis alguses on mõistlik, et juht võtab sellise nii-öelda koosoleku juhataja rolli, kus peetakse palju koosolekuid, peetakse ka lihtsalt sellised koosolekud, et ihmised saaksid ennast nagu tühjaks rääkida. Ja need ei või teadagi lõputult kesta, mingil hetkel tuleb minna edasi. Aga see, et inimestel lastakse oma mõtted ja oma tunded nagu välja elada, seda on siiski vaja. See muutuse juhtimine nii, et ainult juhtkond mõtleb ja planeerib, kuidas me muutuse läbi viime ja siis informeerib sellest töötajaid. Sellised muutused enamasti ei õnnestu või need õnnestuvad väga vaevaliselt ja väga suurte valudega. Võimalikult kiiresti on vaja saada inimesed innustuma selleks, et juht võiks võtta treeneri positsiooni ja anda mingil määral nõu või veel parem olla lihtsalt innovaator ja lasta inimestel ise edasi minna. Väejuhi rolli on ka mõnikord vaja. Teadagi tervishoius ehk sellistes olukordes, kui on tegemist erakordsete olukordadega, suur õnnetustega ja nii edasi. Ja teatud situatsioonides on väejuhi rolli vaja ka muutuses, eriti siis, kui see muutus tuleb ülevalt poolt või kusagilt meil ei ole nagu teise valikuid, aga ka seal on see, et väejuhi rollist on vaja kiiresti uuesti üle minna sellisesse rolli, kus sa inimesi ikkagi kuuled ja nende arvamustega ka arvestad. No igasugused organisatoorsed muutused tehakse pidevalt ja juhtimisteooriad ka mingil määral vahetuvad, aga üldiselt meil arstidel juhtidena on oluline meeles pidada, et lõppude lõpuks on raviasutuse strateegia ja juhtimine ja juhtimise strateegia ja põhimõtted ja põhiväärtused kuidagi ikkagi väga lihtsalt nii täna kui ka homme. Me peame patsient hästi ravima ja väga oluline, mida ma tahan rõhutada, on see, et me peame personali eest hoolitsema. Teadusarenguga tuleb kaasas käia, oma tööprotsesse tuleb arendada pidevalt. Tuleb pidevalt esitada küsimus, kas see, et me teeme teatud asju nii või naa, on mõistlik. Kas see on ressursside seisukohalt mõistlik, kas see on meie nii-öelda ajakasutuse ja meie oma närvikulu seisukohalt mõistlik. Ja teadagi ühiskonna vara ja raha ei saa ilma asjata raisata. Kui me neid põhimõtteid alati meeles peame, siis on alati nagu lihtne tulla ja mis iganes muutust ja mis iganes juhtimist nagu teostada. Olen siia pannud kirja sellised nii-öelda praktilisi uitmõtteid juhi meeles peaks. Mitmes osas need ühtivad ka siin juba Peetri poolt välja toodud asjadega. Tõepoolest, lähimateks kolleegideks tuleb valida inimesi, kes tunnevad neid valdkondi, mida sa ise nii hästi ei valda. Teadagi, kui sul on võimalik oma lähedasi kolleege valida. Sageli me oleme sellises kollektiivis, kus teised on meie poolt juba need inimesed valinud, aga selles suunas tuleb teadagi pürgida. Ja kui sa oled juht, siis lähimate kolleegides seas peab olema alati neid, kes võivad iga hetk võtta sinu koha, asuda sinu kohale. See on juhile väga oluline, et sa ei ole üksinda, et sa nagu küünte ja hammastega ei pea kinni oma positsioonist ega tõrju neid, kes ka pürgivad ja tahavad juhiks. Oluline on see, et sa oled see, kes sa oled ja et sa oled siiras, et sa ei esita juhte, ei esita midagi sellist, mida sa ei ole. Et sa ei ürita näidata ennast targema, nagu sa oled.
see on see, mis on kõik igal pool juhtumis väga oluline ja minu meelest meditsiinis eriti. No juht peab aeg-ajalt peatuma ja mõtlema enda tegevusele, et kuidas ma tegutsen ja mõtlema ka selle üle, et kas keegi teine mul kollektiivis on ka saab mõnikord sõna õigust, kas kellegi teise ideid ka teostatakse. Need on teatud mõttes väga lihtsad ja trafaretsed nagu asjad, aga tegelikult argipäevas me sageli ei mõtle selle peale, kui me kogu aeg tormame edasi, kogu aeg tuleb uusi väljakutseid, aga see on oluline, et me aeg-ajalt peatume. Me peame meeles pidama, et inimeste ära kuulamine on ka oskus, mida tuleb õppida. Et see, et me lihtsalt kuuleme, et inimene räägib ja toob oma mõtted välja, see ei tähenda veel tingimata seda, et me oleme ta ära kuulanud ja et me oleme ta ka ise nagu omade mõtete kaudu läbi käinud teise inimese ideed. See on ju meil arstidele väga, väga tavaline, et arst ka patsienti enamasti katkestab juba paarikümne sekundi vestluse järgi juba küsimustega ja samamoodi me sageli arstid juhid tegutseme ka oma juhtimistöös. Oluline on olla salliv uute ideede suhtes, isegi siis, kui sa tunned, et need võivad sind ohustada. Ja siin teadagi on oluline see, et ideaal oleks see, et juhil on alati ka mingi taganemistee. Ja siin kohal ma tuleks selle küsimus juurde ehk, et kui juhi nagu motivatsioon olla juht on ainult see, et tal on tunduvalt suurem sissetulek ja tal ei ole nagu tagasi tee, et tal ei ole juhi kohalt tagasi kas kliinilisse töösse või teadusesse või poliitikasse või mis iganes administratiivsele tööle minekut, siis see on väga halb. See loob olukorra, kus juht ei lase endale ja meditsiinis on see eriti tuntav, ei lase endale nagu teise lähedale, aga enamasti see on nagu kollektiivi arengut ja progressiooni selgelt nagu pidurdav tegur. No pea meeles, et inimesed on väga erinevad. Tõepoolest, sul võib olla kollektiivis väga sinu jaoks väga ebameeldev inimene või inimesi, võib olla sinu jaoks väga kiuslikke. Sa võid mõtlema, miks ta nii käitub, miks ta suhtub minusse nii, mis on nagu selle asja taga. Kui sa juhina tunned, et sul on kollektiivs enamus inimesi on rumalad või saamatud, siis sa võid ka ise mõtlema, et kas viga ei ole mitte minus, et võib-olla kas vahetada kogu kollektiiv või vahetada juhti, sest inimesed ei ole üldiselt rumalad ja inimesed, kes on meditsiinis töötavad, on enamasti motiveeritud ja suure kohusetundega. Et selliste asjade peale me väga sagile ei mõtle selle argitöös. No, teadagi, tunnusta ja kannusta, see on oluline, see on väga oluline ja meil põhjamaistes kultuurides Eesti kaasa arvatud, me väga ei liialda tunnustamise ja kannustamisega. Arsti puhul on väga oluline, et sa teed vahet arsti ja juhi rollile. Probleemid, mis siin tulevad, on see, et kui juht tunneb, et see juhtimine ei nagu ei lähe, kollektiiv on kuidagi vastu, siis juhil on arstidest juhtidele on väga sageli kombeks, et ta läheb ja sulgub sinna oma arsti, tavalisse arsti töö tegemisse ja kogu nagu juhtimine jääb ja see läheb nagu isevoolu teed. Ise olen seda mitmel korral kogenud erinevate oma juhtide korral. Ja teine juht on see, et kui sa oled juht, siis sa usalda spetsialiste, neid arste, ära tungi ja ära ürita liiga palju nagu sekkuda arstide autonoomiasse ja nende. Loomulikult, kui sult küsitakse nõu ja see on, sa annad seda, aga pürgi vähendama kontrolli ja lase teisel arstil olla arst ja autonoomselt tegutseda. Hääl ära hinda organisatsiooni ajalugu ja kultuuri. See, et mingeid asju on tehtud kümneid aastaid veel rohkem teatud viisil, on meditsiinis ja meditsiinilises organisatsioonides haiglates alati selline, et väga oluline, et on tõeliselt raske muuta. Kui sa arvad, et lähed organisatsiooni ja muudad kohe
põhimõtteliselt nii-öelda vanaaegsed ja ebaefektiivsed tööviisid, siis see ei õnnestu enamasti kiiresti, vaid see vajab väga palju aega. Ja alati tuleb meeles pidada, et organisatsioonis on alati oma alaorganisatsioon, kus on mitteformaalsed liidrid ja arvamusliidrid, ka nendega tuleb arvestada. No lõpuks nii-öelda ütleks nii, et ma ei taha juhtimist kuidagimoodi alahinna, et minu mõelest juhtimine on väga oluline, et noored saavad juhtimiskoolitust, aga lõpuks on oluline see, et juhtimine ei ole siin elus kõige tähtsam. Et elus tuleb alati mõelda sellele, et sinu lähedased ja sinu enda heaolu ja tervis on väga olulised ja kui need on korras, siis sujub ka juhtimine. Ja selliseks nii-öelda vähe humoorikaks lõpuks olen siia võtnud, tegelikult laenanud ühe endise Soome peas piiskopi mõningad ajad mõtteid juhtimisest, et lõppkokkudes juhtimine on väga lihtne, aga ta nüüd midagi väga palju ei erine nagu näiteks karjase tööst. Et kui kõik sujub hästi ja väike paistab, liigud karja keskel, kui tuleb raskuse, pead valima tee, siis tuleb liikuda karja ette otsa. Aga kui siht on selge, aga tee on raske ja kivine, liigud kõige viimaste ja nõrgemate hulgas, aidates neid, kelle jõud on lõpukorral. Tänan tähelepanu eest. Aitäh, Enno, väga huvitava ettekande eest. Kas saalis on tekkinud küsimusi? Ja palun. Tere, mina olen Eeva Antsov Eesti nooremarstide ühendusest ja mulle tahtsin tänada, et sa tõid sisse selle kultuuri ja sotsiaalsuse aspekti, aga mu küsimus hakkas tegelikult kujunema juba eelmise ettekande ajal, et meditsiinis on tõesti see rigiidsuse moment suur ja noh, see tuleneb nii sellest, et need teadmised on nii spetsiifilised ja need tavad muutuvad aeglaselt, aga küsimus puudutaks juhtimist selles aspektis, et me kõik oleme kokku puutunud halbade juhtidega või väikeste juhtidega, et kuidas siis nendega toime tulla, et noh, see on paratamatu, et neid on, aga nii öelda ülevalt poolt vaadates kui ka alt poolt vaadates, et kui sul on see halb juht, kellega sa pead iga päev koos töötama, et kust siis nagu kinni hakata? No selle vastus on väga lihtne, sa pead kohanema. Sageli sul kolleegina, noorem arstina või ka kogenud kolleegina ei ole väga suurt nagu võimalus seda juhti nagu vahetada, aga igal juhul tuleb juhile välja öelda, millega sa rahul ei ole, millist abi sa temalt ootaksid ja igal juhul tuleb vältida intrigeerimise teed minekut ja kõike sellist, seda tüüpi. Kuigi enamasti on see nagu lihtsam variant, enamasti selles suunas minnakse ja üritatakse inimest nii-öelda kangutada kuidagi. Ma ise mõtsin ka, et see konflikti lahendus ju võib vahel mõelda nii, et käib nii, et kas sa siis oled ise nõus muutuma või sa tekitad mingi kriisisituatsiooni, et see, kas siis see juht või see juhtimiskultuur mingil määral või peab muutuma või siis sa lahkud üldse sellest olukorrast. See sõltub palju inimesest, kui sul on nii palju tahtejõudu ja pealehakkamist, et sa lähed kaasa sellega, et sa tekitad selle kriisisituatsiooni ja neid kriise ei pea ka tegelikult ei tohiks karta, sest selliste kriisisituatsioonide kaudu sagelega juhtimine muutub. Vähemalt see võimalus luuaks, et see juhtimine võib muutuda. Ma ei tea, kas Peeter, sul on esku midagi kommenteera sellele? Mul tuli üks hästi rumal võrdlus meelde, sorry, aga ma ei saa seda siin öelda. Seda kuskil vajal siis. Aitäh! Ja nüüd me jõuame ka oma viimase esina juurde, et võibolla Tiina Saar veel, ma räägib meile sellest, et kui minul on võibolla halb juht või ma ei ole rahul oma töökeskkonna asjadega, et mida peaks tegema, et ma saaksin õnnelikumaks ja rõõmsamaks oma töökohale, et ma räägin korraks Tiinast natukene, et ta on tegelikult psühholoogiaridus, aga ta on karjäärinõustaja, personalijuht ja mis mulle tegelikult kõige rohkem meeldis on tema ameti nimetus praegu, mis on tööõnne spetsialist. Minu sest on väga tore, ma ei teadnudki, et selline amet on olemas.
Et Tiina, võib-olla sa räägid meile, et kuidas me saaksime oma töökeskkonnas, inglise keeles on hea sõna, how could we thrive in our work environment? Eesti keeles ma ei oska öelda, võib-olla kuidas me saaksime õitseda tööl. Jaa, aitäh. Mulle veel endale vist meeldiks ennast tutvustada, et ma olen tööõnne uurija. Et ma ei usu, et selles teemas nii lihtne spetsialistiks saada ongi, et see on praegu hästi selline arenev, hingav, muutuv valdkond. Aga mul on tõesti olnud au siis Eestis viimase 15 aasta jooksul uurida, et kuidas inimesed siin elus esiteks leiavad oma kutsumuse ja hiljem ka, kui nad juba tööelus on, kuidas seda siis hoida. Et kuidas mitte läbi põleda, kuidas mitte ära väsida, tüdineda ja see on siis olnud minu selline kirg. Ja võib-olla teie valdkonnaga kõige enamäki seostub minu üks viimane roll, et ma olin tõesti siis 6 aastat ühes tarkvarafirmas tööõnne spetsialist. Ja seal minu tööks oli siis 155 inseneri õnnelikuks teha. Ja meil ka nagu see eksimise hind oli väga suur, sest et kui sa, me tegime näiteks südame monitooringu tarkvara, et sa ei saa ju lihtsalt teha valmis öelda, et küll töötab. Et see oli nagu paras selline katsumus ja meeldivalt okkaline rada, aga jagan natukene neid kogemusi hiljem siis ka. Nii, me oleme nüüd olnud, ma ei tea, kas te olete informeeritud, et 1,5 tundi istumist on juba saatanast, et nihelege esiteks alustuseks natukene. Nihelemine on ajule väga hea, mitte et ma ajuteadlane oleks, aga... Ja enne kui ma veel täitsa tahaks teiega lihtsalt jagada oma viimase aja avastusi, teeksime ühe sellise eksperimendi, et proovige oma meele sees siis kaasa rännata minuga sellisel kujutlusmatkal. Ja kujutleme siis sellist asja, et me hakkame praegu ajas rändama. Ja meil on siis plaan edasi liikuda siit umbes 2-3 aastat. Ja palun kujutage ette, et selle ajas rändamise käigus te saate no tõesti absoluutset parimat ja inspireerivamat teadmist, mis teie erialal on võimalik. Mis iganes küsimustest te täna seisate, leidub sellele tark teadmine, lahendus. Teie tööroll hakkab kuidagi eriti hästi õide puhkema. Ja kõik takistused, mis teil aastal 2018 oli, mis teid häiris teie töös, protsessides, juhtimises, need kõik lahenevad. Ja kuidagi läheb hakkab minema maru hästi. Ja see, et teil läheb hästi ja teie asjad tulevad kõik välja, ja mis ka ei tule nendest on õppida, see hakkab välja ka paistma. Ja teie lähimad siis kaasteelised ja kolleegid märkavad seda ja tunnustavad teil sellisel viisil, et see tõesti läheb korda. Et see läheb hinge. Ja loomulikult siis teie sihtgrupp, kliendid, patsiendid, koostupartnerid, et nad tõesti peegeldavad teile tagasi. Need te jõuate mõnes mõttes oma tööalases eneseteostuses punkti, kus nagu kõik laabub ja on põhjust siis olla uhke iseenda üle. Ja nüüd selle, kuna me siin juba ajas rändame, siis ja meil on maagilised võimed, et kujutage ette, et see ajas kulgemise käigus te saate maanduda ka oma unistuste töökeskkonna ette. Ja kujutage palun ette, et milline siis on see atmosfäär seal, milline valgus, milline see füüsiline keskkond on, kus teil on hea olla, kus see on kuidagi inspireeriv, mugav, intuitiivne, inimlik. Tõesti, nagu nii kui lähed sinna kohe, tunned, et see on minu jaoks tehtud ratsepa tööna. Ja need inimesi teie ümber, kes siis on uhked ja nad on tänulikud, et neil on au koos teiega olla. Ja loomulikult juhid märkavad seda ja innustavad ja tunnustavad teid. Ja kõik see kenadus lisaks siis väljendub ka teie panga arvel täiesti küllusliku sissetulekuna. Nii, kui te nüüd natukene pool teie meelest sai kaasa rännata ja kujutleda, et see on tõesti võimalik, aga pool teist jäi ikkagi siia ruumi,
siis ma küsin selle teise poole käest, kes siia ruumi jäi. Et kes võiks täna väita ja öelda, et aga mina töötan juba täna sellises kohas ja palun tõstke oma parem käsi hästi kõrgelest üksiti teeme ka sirutuse. Nüüd! Nii, mitu protsenti see on siis? Aha! Aitäh, 5,2. Nii, ja tõstke vasakesi hästi kõrgele, kelle poleks mitte midagi selle vastu, et sellises keskkonnas ja maailmas töötada. Nüüd! No okei, vähemalt kõik said vasaku käe sirutus. Nii, ja üksiti me vastasime siis ära definitsiooni küsimuse, mis asi on tööõnn. See ongi. Et tegelikult see on ääretult personaalne, see on ääretult individuaalne, täpselt sinna, kuhu inimene oma meele sees võib rännata, et no, umbes sealt meil siis tuleb seda kõike otsida ja kaevata. Aga siia siis mõningad minu avastused, et mind on väga huvitanud just selline põlgkondade vaheline lähenemine sellele teemale, et mida siis noored tahavad, mida X-generatsioon igatseb, ja X-id siis, kui nüüd täitsa aasta arvud ära võtta, X-id siis öeldakse, et noh, kõik, kes siis ütleme enne 80-ndad on sündinud. Ja noh, mis neile iseloomulik siis oli töösse suhtumisel? Kohusetunne, töökus, lojaalsus, natuke suurem konservatiivsus, eesti keeles on ilus vanasõna, kes kannatab, see kaua elab. Tee tööd, siis tuleb armastus, Tammsaare. Ja tihti nüüd küsitakse, et kas siis need asjad enam ei kehti, et kas siis noored nüüd tahavad midagi muud ja maailm on täiesti ära pööranud või keeranud. Ja vastus on, et ei. Loomulikult on tähtis, et me saame inimeste peale kindlad olla, kuid ainult nende omadustega enam edasi ei saa, et meil on see kõrvale vaja veel midagi. Ja selle veel midagi toovad meile siis uued generatsioonid mõnes mõttes kingitusena. Ja me oleme siis sellises huvitavas kohas, kus meil tuleb see kõike kokku kombineerida. Ja mõned märksõnad. Kas olete kuulnud hüüge, taanikeelne sõna, on siis põhimõtteliselt nagu tõlkimatu, aga kõige ligi lähedasem on siis hubasus, õdusus ja metafoorina siis tunne, et nagu elu kallistaks mind. Ja taanlased on väga osavad selles, ega see asjad ei tee neist maailma kõige õnnelikumat rahvast, et nad oskavad seda luua. Ja see ei ole ainult füüsiline keskkond, sinna juurde lähevad ka inimsuhted, et nad on siis välja arvutanud, et see oleks umbes 4-5 inimest, siis on veel hubane. Et siis me julgeme oma mõtteid veel avaldada ja ei pelga, et see on kuidagi liiga avatud seltskond. Ja nüüd tuleb välja, et inimesed igatsevad ka siis seda hubasust oma töökeskkonnalt. Et võiks siis korra mõelda, et milline oleks hubane haigla, hubane polikliinik, hubane tervisekeskus, aga siis see on see, mida me igatseme. Ikigai, kas on tuttav? See tuleb jaapanlastelt ja see on siis jaapanlaste õnnevalem. Ja tuli välja, et piirkondades, kus nad elasid hästi kaua, pikaealiselt, tervena, õnnelikuna, et neil oli siis 4 sellist nagu osa, mis siis nagu see nende õnne moodustas. Ja esimene oli see, et nad tegid seda, mida nad oskasid. Mis tuli neil hästi välja. Aga noh, see on natuke libe tee, et me oskame paljusid asju, ma ei tea, peame kihle enamus, me oskame nõusid pesta. Aga jaapanlaste jaoks oli ääretult oluline, et oskamisest ei piisa, sa pead ka täiega nautima seda. Ja vähe sellest kolmanda komponentina sa pead tundma, et see muudab maailma paremaks. Ja vähe sellest see peab tooma sulle ka väärilise tasu. Et sa tunned, et see on ka tasakaalus. Ja ikigai siis kohtubki nende 4 olulise teema epitsentris ja karjäärinõustaja psühholoogina mul on tunne, et me otsime seda terve elu. Et see võib-olla ei olegi nii lihtne panna täpselt näpp peale sellele, et mis siis on see minu rida. Ja minu kõige viimane leid Fika, how do you pronounce it? Fika. Ja, et see tuleb siis meie Rootsi kolleegidelt ja see on põhimõtteliselt kohvipaus. Nii lihtne, kohvipaus koos teistega, et kesed issanda tööpäeva, sa jätad oma töö, mõida, pastakas kukub, skalpel kukub ja sa lihtsalt lähed kolleegi juurde, et lähme, teeme tassi, head kohvi. Räägi, kuidas sul läheb? Just, jah, neil on töölepingusse sisse kirjutatud, et sinul peab olema vähemalt 2 fiikat päevas. Ja siis, kui ma vaatan Eesti organisatsioones, mulle tundub, et nende jaoks nagu ajapuudus on nagu vääramatu jõud.
et no mitte millekski ei ole aega, et see efektiivsus, see ülekoormus on aetud täiesti nagu viimase piirine, et inimesed on lihtsalt katkemise piiril. Et mis kohvi, millest sa räägid? Või kui siis ainult selleks, et arutada tööasju või klatsida, kiruda, eks, et noh, selleks me ikka leiame võib-olla natuke. Nii, siis ma kirjutan praegu ka teadustööd sellest teemast ja on selline väga ilus termin nagu piirideta karjäär, täiesti ametlikult. Ja siin siis on selline huvitav asi, et mida inimesed igatsevad, maakeelinad igatsevad, et tööandja küsiks neilt, aga kuidas mina saan siin õnnelikuks teha? Et siin siis peetakse silmas selliseid personaliseeritud, rätsepatööna õmmeldud, teaduskeeles ideosünkraatilisi töösuhteid. Näiteks oletame, et teil on mingi väga eriline hobi, et te tahate kalastama minna ja tahate just septembris, sest siis on Norras seal kala ja siis tööandja ütleb, kallikene muidugi mine. Loomulikult, et sinu elustil on mulle oluline. Või mis asja, me ei pea kala, Eestis on ju, ma ei tea, marjad, seened, eks ole, sügisel, tööandja ütleb, loomulikult mine. Hoidiste aeg. Et see on siis see. Aga see läheb nüüd veel kaugemale, et ma just kõiruti rääkisin Soome, noh, ma olen natuke võrrelnud Eestis, ütleme, teadmusvaldkondi, et näiteks haridussektor ja meditsiinsektor, ma olen näinud seal teatud sarnasusi, et just see hästi kõrge kompetents, mida me taga ajame. Ja Soomes, eks ole, tõepoolest õpetajatel ongi kuni 2-aastane paus, lihtsalt selleks, et õppida ägedaid asju, see on sul siis kinni makstud, teedki ja see tundub olevat siis lahenduseks, et me, kui me inimest arvesse võtame, siis me saame aru, et läbipõlemise ennetamiseks on kena, kui ta saab oma elu ka elada. Aga see läheb siis veel kaugemale, et näiteks kui teil on tööülesandeid, mis teile ei meeldi, no taalest on nii, et mõned asjad meil väga imponeerivad, siis on mingid keskmised ja võib-olla mõned asjad meil üldse ei sobi. Ja nüüd siis tööandja ütleb, et aga kallikene, sina neid ülesandeid üldse tegema ei peagi. Ja me võtame need sinult ära ja nendega tegeleb siis keegi teine. Selle nimi on siis job crafting, ehk töödisain. Ehk et me rohkem vaataksime töökohti modulaarsena, et me lihtsalt ei lepiks, et see on üks lihtsalt kokku käkerdatud üks ametijuhend, ametikirjeldus, lükkame selle inimesele nina alla, et kirjuta alla ja siin see on, vaid et töökohad saavad rohkem olla modulaarsed. Ja kuna ma nüüd Eestis olen saanud päris mitmeid aastaid teha koostööd ka meditsiinisektoriga, siis meil oli väga huvitav diskussioon Tartu Ülikooli kliinikumis just selle üle, et või mida siis mulle näiteks õed ja arstid vahel sedastasid, et nende jaoks võib olla ebameeldiv ülesanne patsiendi lähedastele, ka siis väga raskest diagnoosist või mingis sellisest asjast teatamine. Et see on nende jaoks see ebameeldiv töö. Ja sel põhjusel, et neil vahel ei ole ettevalmistus, neil ei ole aega sellega tegeleda, nad ei ole õppinud hingehoidjad. Ja me tegelikult jõudsime selleni, et see võiks olla nagu ümber mängitav, et sellega saaks tegeleda keegi, kellel see osa siis hästi välja tuleb. Nagu me just rääkisime sellest ikigaist. Nii, piirideta karjäär tänapäeval peab siis arvesse võtma ka seda, et inimesed on haavatavad, inglise keeles siis vulnerability, ja kui juhtimises täna on nii palju juttu olnud ja sellisest, teitega hästi palju sellest inimkesksed, et võib-olla natukene see on täna juhtide õudusune nagu, et mida nooremad generatsioonid seda rohkem on ka sellist psüühilist haavatavust, et eri vajadus ei ole enam tingimata füüsiline puue, vaid see võib olla meeleolu häire. Et olete minuga pärjaks, et noh, inimene ei saa lihtsalt toime, tal on need kevad perioodid ja ta hea meelega saadaks SMS-i, eks ole, ma täna ei tule, siis mul on paha tuju. Ja see on see, mis tööandjaid hirmutab, et kuidas me nüüd sellega toime tuleme. Ja näiteks seal ProExpertis me pakkusime sellist psühosotsiaalse tervise uuringut oma inimestele, et millega sai juba siis põhimõtteliselt ennetada sellist läbipõlemiste stressi ja pakkuda siis mindfulness treeninguid, igasuguseid psühholoogi nõustamist ja oligi ettevõtte kulul siis 6 korda vähemalt aastas, et kõik said siis nagu seda võtta, sest me, et see on midagi, millest ei saa mööda vaadata. See on meie ühiskond, need on meie inimesed, eks? Et see on siis see, mida tööandja saab teha. Ja nüüd asi läheb veel pöörasemaks, kui me, mida nooremaks need generatsioonid lähevad, et noored siis juba tahavad, et see peaks olema ka mänguline, et kujutage ette, et lähete siis hommikul tööle ja teil on siis ukse kõrval seal 3 nuppu, ma ei tea, punane, kollane, roheline ja siis kirja on peal, et kuidas magasid. Ja siis vastad, et hästi, ei mäleta, halvasti. No kui vastad halvasti, siis astud sisse, siis su juht tuleb, küsib, et kallis, kas sa tahad sellest rääkida?
et see on siis , mida me nimetame selliseks gamification'iks või haaratuseks , et kõik info on hästi agiilne , läbipaistev , noh siis õhtul lähete koju , siis kolm nuppu on alles , kiri on muutunud , et kuidas tööpäev läks , hästi , ei mäleta , halvasti nii , ja nüüd ilma naljata , mul nüüd , ma ei pannud seda pilti siia suurele ekraanile , aga keda huvitab , siis saab tulla võtta mul pärast nööbist kinni . Ja põhimõtteliselt sellest on tehtud äpp , selle nimi on Blue Monday , et ma ei tea , kas on näha , et siin on lihtsalt kaks nägu , on roheline on rõõmus nägu ja punane on kurb . Nii et absoluutselt pärast iga episoodi , mis sul töö juures on , sa saad vajutada emba-kumba nägu ja siis sellest tekivad sul personaalsed õnnegraafikud , mida saad siis juhiga arutada , et juht siis su õnne disainiks . Mis meid veel mõjutab , on see , et üldjoontes ametipõhine töö taandub ja USA on siin trendinäitaja , et see on nagu eesti keeles väga hea sõnademäng , et vabakutseline , kui Eestis ütleme , ma ei tea , vabakutseline kunstnik , vabakutseline näitleja , lektor , et see võib tekkida küsimus , et see on väga ebakindel , see elu , aga kuulake seda sõna , sa oled vaba ja tegeled oma kutsumusega . ja see on tegelikult pigem see suund , kuhu me liigume , et inimesed ei ole enam aheldatud keti ja pommiga ühe organisatsiooni külge , vaid nad saavad oma parimat kompetentsi jagada , kas erinevate organisatsioonide vahel või teha sinna vahele , eks ole , õppejõutööd , neil võib olla oma elustiili ettevõte , aga just see , et ma olen vaba ja ma tegelen oma kutsumusega . Mis noori hästi praegu mõjutab , on see , et nemad on täiesti selline Eestis käibel ütlus , et mõned noored on öelnud , et enne surengu lähen tööle . Ja tõesti nad siis mõtlevad noh , sellist võib-olla klassikalisi suuri organisatsioone , kus ongi avatud kontor , kõik on mutrikesed seal või sellist , kus juht istub elevandilu tornis , et nad meelsamini ei lähe . Ja neil ongi käibel selline mõte , et selleks , et raha teenida , ei pea tööl käima . ja siin ei ole mõeldud illegaalseid viise , vaid ongi siis platvormipõhised tööd , investeerimine kui lihtsalt oskusteave , mida meil ei ole varem õpetatud . aga et tööd tahavad inimesed teha sellepärast , et seal on missioon , ja raha võib iseenesest tulla kuskilt mujalt , et need kaks asja on vaikselt lahti siis lammutamisel . ja praegu on Riigikantseleis läbirääkimisel ka täiesti uued töövormid , et kuidas seda siis tööandjad tagada saaksid , alates siis töötajate jagamisest kuni muudeni . Seal oma teadustöö käigus ma siis töötasin välja või läbi väga hulga igasuguseid viimase aja uuringuid , ja mis ma siis teada sain juhtimise seisukohalt , et rahulolu uuringud on põhimõtteliselt 60-ndad . Et see , et sul täna juhtimine on inspireeriv , sul info liigub , sul on töövahendid , sul on hüüge töökeskkond , et see on nagu hügieen . et sellest me küll enam rääkima ei pea . ja siis seal tuleb riburadapidi igasuguseid põnevaid teemasid , mida siis saab mõõta , seal on haaratus , involvement , kaasatus , engagement , ühesõnaga ja nii edasi , elujõud ja kõige uuem , mida siis tänapäeval üldse mõõta , on spirituaalsus . ja nüüd see justkui kõlab väga esoteeriliselt , aga tegelikult selle sisu on väga inimlik ja aus , et inimesed siis igatsevad kõrgemaid eesmärke ja tähendust oma elus . ja nüüd minu meelest on hästi huvitav konflikt , mida ma olen täheldanud , et meil on siis ridamisi selliseid ettevõtteid ja mina ka näiteks , kui olen konsulteerinud selliseid tehnoloogiaettevõtteid , et võib-olla neil on raskusi leida oma töös seda tähendust . Et ma ikka veel kohtan Eestis ka päris palju ettevõtteid , kes ütlevad , et meie eesmärk on , milles küsimus , meie eesmärk on kasumit teenida . ja siis ma näen organisatsioone , kus ei ole üldse küsimust , et tähendus on olemas nagu teil , nagu hariduses , nagu ma ei tea , teaduses , mul on üks hästi lahe inseneriettevõte , kes ehitab , projekteerib haiglaid Eestisse , et pole küsimust , nad teevad väga olulist asja . aga siis on need baasilised asjad kuidagi ikka veel ligadi-logadi . Info ei liigu , inimesi ei märgata , autonoomsust on vähe , talupoja tervet mõistust ikka veel . Nii et hästi huvitavas arengukohas oleme . nii , seda ma siis uurin oma teadustöös ja nüüd ma kaitsen seda juuni alguses , et ma siis , tahate , ma paljastan teile natuke , jah ? Aga siis pärast ma annan teada , kas see kehtib , sest see on veel kaitsmata töö . nii , aga see tuli siis välja sellest , kui inimesed kirjeldasid , mis neid häirib . ja see kirjeldus ei ole alati natuke sarnane . Et päev läbi teen midagi ja tihti õhtul on tunne , et aga mis siis täna valmis sai ? Mis siis mina ära tegin , mille poolest ma maailma paremaks muutsin ? ja kui see kogu aeg siis kordus päevast päeva , siis inimestel tuligi selline õõnestunne või natuke selline eksistentsiaalne läbipõlemine , et kes ma siis inimesena olen .
Ja mind hakkas huvitama, et miks see tunne tekib, sest tegelikult karjääri definitsioon on rahuldust pakkuv eneseteostus. Et see ei ole edutamine, vaid et inimene peab olema rahul, õnnelik ja siis ongi juba. Ja et miks me siis seda tööst taga ajame, et eneseteostus on ka meie eraelu, meie õpingud, meie lähedased, meie reisid. Ja uurisin siis ja jõudsin, et tuleb välja, kujutage ette, et meie ajuehitus või meie närvisüsteem ei luba meil siis ennast nagu maha rahustada, et vahet ei ole. Ja mina jutumärkides ajuteadlane hakkan teile praegu ajust rääkima. aga ühesõnaga väga, väga üldistatult siis, et kui koopa mees tappis mammuti ära, töö oli alati evolutsiooni käigus seotud ellujäämisega, et see ei olnud, auditorid ei olnud koopa ajal näiteks. Et kõik oli seotud järglaste saamisega ja kui koopa mees oma mammuti maha lõi ja see mammut seal vedeles, siis tema sai kohe oma dopamiini, et näe, mina tapsin mammuti ja adrenaliini peale kaupad, ma olen kõva mees, asi tõend. Ja see tekitas nii vägeva tunde. Ja nüüd tuleb välja, et kuigi me koopas ei ela ja mammutid ei tapa, siis aju ikka nõuab seda, iga õhtu, kus on. Ja see paneb meid väga huvitavasse olukorda, et kõik ei saa ju teha tootvat tööd või ehitada maju või rajada teid, et mis nüüd siis saab? Et kõikides töödes ei ole mammutid, inimene näiteks on surelik, üldse mitte mammut on ja noh, mammutid surid ka tegelikult välja. Aga mis siis välja tuli, et on üks väikene nüants veel, millega inimene on valmis leppima ja see on tunnustus. Et kui ei ole mammutid, siis tunnustus ja see ei ole ka selline tunnustus, et ettevõtte juht tuleb aasta lõpus ja näitab siis PowerPointi peal neid pügalaid, et noh, planeerisime, saavutasime, hästi tehtud, noh, see on ka tore. Aga see on selline tunnustus, mille vajadus meil see ka tekib sünniga, et kui teate, et kui beebi sünnib, siis tema algul on no, oma meeleses sümbiootilises suhtes oma emaga, et ta tükka aega arvab, et ema on ka tema osa, tiss on ka tema keha osa, ja ta kuskil 7 kuu pealt saab aru, et see ema tegelikult läheb ju teisi tuppa ja mina olen siia, ma olen erinev, siis läheb veel natuke aega, kui ta saab aru, et ema isegi, et sa tunneb ka teisiti kui mina. Aga sellest esimesest programmist meie meeleses, kus me arvame, et me oleme oma maaletoojaga üks, ja hiljem ta siis just kui beebi vaates pooldub selleks teiseks minuks, kes aimab mu soove silmadest. Kujutage ette, sellest tegi meisse elu lõpuni vajadus selle teise järgi. Et me mitte kunagi ei saa nii suureks ja nii täiskasvanuks, et meil ei ole vaja seda teise inimese tänu. Seda, et aitäh, et sa olemas oled või et see oli ülioluline, mida sa minu heaks tegid. Ja see siis, sellest saigi tööõnne valemi esimene komponent. Ma nimetan seda südame komponentiks. Inimesed tahavad siis teha tööd, kus nad tunnevad, et tõesti maailm sai paremaks ja ma nägin teise inimese silmadest, et mina tegin. Nii et kas te nüüd saate aru, et olete õnnega koos, et olete sellises valdkonnas, näiteks audiitorid ei koge seda enamast üldse. Et meil on nii palju valdkondi, mis on just kui pseudo või välja mõeldud ja loomulikult alati me ei suuda päästa, aga see on nii baasiline ja see on nii olemas. Nüüd läheb natuke keerulisemaks, et lisaks tuleb välja, et inimesed ikkagi tahavad, et nende elust jääb ka jälg. Ja et see on midagi, mille kohta ma saan lastelastele öelda, et mina tegin. No olgu, kui ei ole füüsiline, siis äkki on vähemalt teadusavastus, äkki see keskkond. Muideks see keskkond ise ka, mida disainida, võib olla väga mammut. Või miks kollektiivid käivad koos metsa istutamas või teevad, ma ei tea, fotojahti või kirjutavad koos raamatut. Et see on täpselt sellel samal põhjusel, et me igatseme midagi, mis on jääv. Ma ei tea, kas keegi teist näiteks armastab väga, ma ei tea, aias toimetada või metsas mütata, et see tundub ka, et noh, midagi on tehtud, on ju. Mulle meeldib väga õunapuit lõigata näiteks. Ja lõpuks tuli välja, et inimesed tahavad olla nagu võimalikult nemad ise. Et oma unistuste, oma tugevuste, oma haavatavustega ja mahtuda siis ära sellisena, nagu nad on. Ja nendele kolmele siis just kui see tööõnne komponent või see valem peaks vastama. Ja see, selles võiks siis meie juhid olla meile kaasteelised. Mu uurimustööst tulid välja võib-olla teid ka huvitavad selline fakt siis. Ja ma uurisin, et kelleks inimesed väiksena tahtsid saada ja mis hiljem sai. Ja tegelikult, noh, et väga paljud ikkagi, ma panin punaseks need, mis ma arvan, et on meditsiiniga võib-olla rohkem seotud. Aga jaa, et see on hästi populaarne isenesest. Ja siis selle töö põhifookus oli see, et kui inimestel ei ole mitte mingeid piire, et seda ma olen katsetanud väga paljudes ka haiglates, ka kui ma olen teinud meditsiinitöötajatele, et kui neil poleks mingeid piire, kellena nad töötaksid, mis te arvate, kas arst üldse mahub toppi? No, vaatame. Esimesel kohal on ettevõtja.
et ja ka arstid teeksid paljud hoopis pigem oma kohviku, restorani, butiik, hotelli või turismitalu. Oleksid nõustajad, terapeudid, psühholoogid, disainerid, teha tooteid, teenuseid või töötaksid teadlasena. Et selline huvitav ja õpetaja oli siis ka meil pildis. Nii, ja täitsa lõppu siis sellised head uudised, et kui me vaatleme seda tööõnne siis skaalal miinusmärgiga töökohad, no kujutage ette, et mis oleks selline töö, mida te ise ka ei teeks suure rahast mitte. No mõelge ühele asjale, isegi kui palju raha maksab, mida te ei tee? Sibi, jaa. No tavaliselt inimesed ei taha teha moraalivastaseid töid, nüritaid töid ja mõnel on mingid isiklikud pirika. Et kui me selle paigutame siia otsa ja siia teise otsa, siis need unistuste tööd, et mida te siis teeksite, kui poleks mingeid piire, rahapiire, oskustede piire, geograafilisi piire. Et see nimekiri, mis siis tuleb, on nagu selle teile ots. Ja mina siis uuringi seda, et kuidas inimesed saaksid teha valikuid just siit otsast. Et see on see kõige suurem muutus, et me ei taha mitte lihtsalt tööl käia, vaid me tahame siis teha tööd ja eneseteostus, mis meie jaoks on just nimelt seal otsas, seal päikselisel poolel. Ja inimesed, kes oma elus on kaldunud siia, et nad, kui nad ei ole enam rahul, kui nad on õnnetud, et siis nad tõesti mõjuvad ka kui kivisulpsatus järve vees. Et oma virisemisega nad võtavad ka teistelt seal kollektiivis võimaluse ära olla õnnelik. Ja hea uudis, nagu ma ütlesin, et karjäär ei ole edutamine, et see on eeskätt rahulduspakkuv eneseteostus ja elu tervikuna. Ja loodetavasti olete informeeritud, et teil tuleb elada üle 100-aastaseks. Ja seda tähendab seda, et tuleb 90-selt möllu panna. Et see on see, mida mina igapäev oma töös näen ja nüüd meil Eestis on ka selline programm, mille argatas Toomas Hendrik Ilves, on siis seksikas vananemine järgmise 20-30 aasta jooksul. Ehk et kõik need teenused, mis siis nii seda väärikat vananemist toetavad, kui seda, et elu on ikkagi põnev, elu on kuidagi selline huvitav, haarav, ja selle käigus siis on kõige suurem muutus, mis tööõnne puudutab, et 65 on meil uus 35. Et inimesed on ka kauem aktiivsed ja naksis ja seda mina näen, mul käib ikkagi nõustamas ka üle 75 aastaseid inimesi, kes tahavad Eestisse teha näiteks veel kalvaaduse mõisa. Ja sellega seoses siis meie ellu mahubki ära ka rohkem asju. Et, ja noh, see ei ole nüüd üleskutse, et vahetage karjääri, aga see, et me oleksime avatud meelega. Ja kindlasti küsiksime endalt seda, et kas see, mida ma praegu teen, on mu kirg. Et kas see on see, millele ma elan ja hingan ja kas ma olen selle sees ka hoitud ja õnnelik. Nii. Ja täitsa lõppusi ja üks pilt sellisest hüüge töökeskkonnast, mille me saavutasime seal Pro Expertis, kui me olime ära kaotanud juhid. Et meie 4 aasta jooksul loobusimegi juhtimisest üldse ja muutusime siis täiesti holokraatiliseks, autonoomseks organisatsiooniks. Ja sellega kaasnes väga palju head, aga oli ka väga palju selliseid huvitavaid nüansse, mis tuli lahendada, aga igal juhul see eksperiment nagu vääris seda, et parimad tahtsid meile tulla ja olid meie juures ka õnnelikud. Aga ma panen siia nüüd ühe rammusa koma. Aitäh sulle, Tiina. Kas meil on küsimusi Tiinale? Aha, väga hea, juba mitu küsimust. Saame neid küsida, ma arvan, mõlemad kindlasti. Selle reipa ettekande eest. Mina olen Indrek Oro, ma olen onkoloog, töötan Tallinnas. Ja mul on üks õigupoolest, kui ma nüüd õieti aru sain teie ettekandest, et ütlesite, et on üks uuem trend, on nagu eemaldumine, ütleme, üks ametijuhenditest ja on välja töötamise mingis uus tööplatform. Ma küll tead, mis see on, aga muuses... Ma usun, arstidel ei ole see asi võõras sellepärast, et mõned aastat tagasi veel oli arstide päevadelgi oli väljas 8 Soome personaali rendifirmat, kes otsisid taga nii tohtreid, ka õdesid. Noh, praegu nende hulksi meie turul on oluliselt vähenenud, aga nende aktiivsus Soome enda tööturul on väga suur. Ja Soomes on võrdlemise tavaline, et noored tohtrid ei asu tööle kuskile oma kindlasse kliinikusse, vaid just nimelt kasutavadki ära neid medivärkusid ja kes iganes nad seal on. Ja teevadki tööd neil päevil, millal tundub see sobivat või millal see meeldib, aga seda nähakse suure probleemina. Tervishoius ei tööta hästi, sest sellel noorel tohtril ei ole oma kodukliinikud, tal ei ole lojaalsust ühe organisatsiooni vastu, ta on nii-öelda nii kui mustlane käib läbi, eks ole. Et kas see siiski sobib tervishoiu valdkonnas, oleks minu küsimus teile?
Jaa, ma võib-olla siin kappasin sellest teemast natuke kiiresti üle, et tegelikult see ametijuhendi põhine töö taandub, et see tegelikult tähendab ka seda, et see ei ole see, et ma nüüd jagan ennast väga erinevat organisatsioonide vahel tingimata või ma olen, olengi pooleldi vabakutseline, et pop-up arst, eks ole, täna siin homme seal, vaid see võib-olla tähendab seda, et ma tahan seal oma rolli sees hoida veel mingisuguseid muid asju ka, et ma tahangi näiteks teha seda õppejõudu või ma tahan mingisugust, ma ei tea, teadustööd sinna vahepeal arendada, et ma ei oleks nii kinni selles nagu rollis kui sellises ja, või ametijuhendis. Ja mis siis veel, ma ei tea, kas näiteks teie teete, teie organisatsioonis tehakse täna, on teil kompetentsimudelid ja 360 tagasiside, on kellegil väga hea süsteem selle kohta, kus taata pidevalt tagasisidet. Et noh, see on ka üks asi, mida me siin näeme, et tihti on nagu kirjeldamata, nii, kuidas inglise keeles on definition of done, et millisel juhul me räägime sellest nagu rolli edust või kus ma siis saan selle tagasiside. Et see on määratud laiem minu vaates kui lihtsalt see, et ma nüüd jagan ennast erinevate tööandjate vahel ja kus ma arvan, et mõne jaoks on probleem, aga mõni võib-olla naudib seda väga, et väga huvitav oleks uurida, et mis seal täpselt nüüd juhtub, et võib-olla me ei tea täna sellele lahendust, aga ma seda veel nagu prügikasti ei viskaks seda mõtet, kui see oli nüüd vastus. Nii. Ja seal ja siis kohe sinna, jah? Võib-olla Enno tahab ka korraks kommenteerida, et Soomes ju sa töötadki. Ja ma võiksin seda Indreku küsimust kommenteerida selles suhtes, et tõepoolest selline tendents on olnud Soomes väga levinud, aga ma pean ütlema, et see tendents on ka vähenemas selles mõttes, et kuigi noored tänapäeval ei taha ennast tõega siduda nii palju kui vanemad kolleegid, aga selleks, et spetsialistiks saada, tuleb ikkagi süstemaatiliselt ja järjekindlalt tööd teha, et spetsialiseerumise residentuuri teostamine selliste nii-öelda vahendusfirmade kaudu on tänapäeval ka Soomes võimatu. Aga mis tuleb sellisesse tööstiili, millest Tiina siin rääkis, see on kindlasti võimalik spetsialistil. On palju ju erialasi, kus arst ei pea tõepoolest iga päev tööl käima. Terapeudid, konsultantid, psühhoterapeudid, konsultantid, need, kes teevad digitaalselt nagu distants vastuvõtte kodust, see on nagu täiesti reaalsus tänasel päeval juba. Ja selles suhtes see on võimalik edaspidi, aga selleks, et sellist tööd teha, selleks sa pead spetsialistiks saama ja spetsialistiks saamine eeldab ikkagi seda, et sa süstemaatiliselt töötad, tähendab ja töötad palju. Põhjamaades Soomes kaas arvatud töötavad residentid tunduvalt vähem kui kuskil Ühendriikides, Itaalias, Hollandis, Belgias, kui nendega võrrelda, siis see on selles mõttes nagu tunduvalt inimlikum ja lihtsam. Ma ei tea, kumb on mõistlikum süsteem, kas see, et selles noores eas nii meeletult tehakse seda tööd ja nii meeletult ollakse valves ja sellele oferdatakse sageli ka oma isiklik elu ja kui pere, et see ei ole ka, ma arvan, et kõige nagu parem lahendus. Aga veel, kui mu mikrofon korra on, veel kommenteeriksin seda need ravijuhendite värki. Ravijuhendite suhtes on ka selline tendents selgelt näha nooremate kolleegid osas, et kuna ravijuhendid on praktiliselt kõikide asjade kohta olemas, siis tahetakse tohutult klammerduda nendesse, aga meditsiinis ei ole kõiki asju võimalik nagu ravijuhendites ära kirjelda. Siin on vaja seda loovust, on vaja võtta riske ja teha otsuseid. Ja noored arstid enamasti on suures osas väga perfektsionistlikud. Ja selle tõttu on sellise nii-öelda ebakindluse ja selle talumine on paru raske. Seda tendentsi ma olen selgelt näinud nüüd üle 20 aasta, kui ma olen Soomes töötanud omal ajal. Selle peale ei mõelnud ma siin Eestis olles üldsegi, aga see on nagu selge tendents, et tahetakse, et kõik oleks nagu viimase peale ja kõik oleks absoluutne, aga see paraku ei õnnestu. Siin on väga suur roll vanematel kolleegidel ja juhendajatel ja nii edasi. Aitäh! Ja veel üks küsimus. Ja, tere, minu nimi on Liisa Kams, ma olen arstitudeng. Aitäh selle toreda ettekande eest ja siis rääkides just sellest teemast, et patsientidele raskete diagnooside teatamine ja just see psühholoogiline pool, et mul on hea meel, et Tartu Ülikool praegusel ajal näiteks pakub selliseid aineid, mis on kriisis patsientiga suhtlemine ja sellega toimetulek. Aga paratamatult ikkagi arstide seas on endiselt kõrge see läbipõlemise oht ja tekib tahtmine enam mitte seda tööd teha. Ja ma olen ka kuulnud, et psühholoogid saavad spetsialiseeruda sellele, et aidata meditsiinitöötajaid, kas see oli vist supervisioon selle nimi äkki.
Ja need seansid on tegelikult Eesti kontekstis ka tohutult kallid. Et kas te arvate, et kas haigla peaks nagu pakkuma ja maksma sellise teenuse eest või seda peaks tegema arst ise või kas inimese nagu valid üldse arsti eriala, võib-olla peaks mõtlema siis ise endale, kas ma olen psühholoogiliselt piisavalt tugev, et sellega toime tulla, et mis teie arvate? Jaa, aitäh, hästi huvitav vaatenurk. Et ma ise olen seda meelt, et no, minu mõelest näiteks eetikakoodeks, millest psühholoogid ja psühoterapeutid lähtuvad, on see, et kõik, kes töötavad inimestega, peavad ise saama supervisiooni. Et keegi ei saa olla siis see kloak või lõppjaam, kes peab kõik selle asja kuidagi ise nagu läbi töötama. Et see on nagu see üks, et noh, ma arvan, et siin ei ole küsimust, et see peab niimoodi olema. Et minu jaoks on pigem olnud väga suur üllatus, et see ei ole haiglas elementaarne. Et kõik, kes töötavad inimestega, on need õpetajad, on need arstid, on need psühholoogid, abistajad, et nendel peab olema, on see siis privaatne, nagu personaalne, individuaalne või gruppi supervisioon, aga see on osa sellest professionaalsusest. Et ma lihtsalt ei kujutagi ausalt teisiti ette, sest seal tekib seda teemat ja materjali nii palju, et lõpuks, noh, mis juhtub on see, mida ma näen, et inimesed annavad välja rohkem, kui nende taastuv energia lubab. Et sisuliselt me läheme oma maavarade kallale, kui me peame seda noh, ise ainult üksi sellega hakkama saama. Ja ausalt öeldes üks on liiga väike ühik, et teha suuri asju. Seda ütles Peeter ka, et sul peab olema või teie, et sul peab olema hea nagu selline tugivõrgustik. Ja et kindlasti see tuleb kiiremas korras ära korraldada, et igal inimesel on siis keegi. Kes kellega oma asju arutada. Nii. Aga oleme nüüd siirdunud edasi juba sujuvalt diskussioonivooru, et loomulikult kõik saalis viibijad saavad oma küsimusi adresseerida kõikidele lektoritele. Nägin, et seal oli juba üks soov ja mikrofon vist viidi ka. Ja palun. Mul on veel enne diskussiooni üks küsimus. Te näitasite ühte slaidi unistustes seal, kuidas keegi tahab õpetajaks, keegi arstiks ja nii edasi. Kas te olete uurinud ka seda, mis neist unistajastest edasi on saanud? Ja teine küsimus on see, kes peaks psühholoogide arvates tegema seda ametit, mida keegi teha ei taha? Mm-hmm. Ja see on ka väga tore küsimus. Ja üks osa minu tööst siis puudutas ka seda, et kui paljud nendest unistuste ametitest tulevad neil ka täiskasvanu, nagu nad siis on valinud oma, ma ei tea, juura või finantsid või mingi sellise ärimaailma valdkonna, et siis väga paljudel see ihalus tuli ikkagi tagasi. Et kui nad nüüd saaks vabalt valida, et siis see oleks midagi, mis on seotud inimeste abistamisega, siis see südamekomponent, millest jääks see jälg ja kus nad siis saaksid olla nemad ise. Et ma arvan, me oleme sellises huvitavas murdepunktis, et ma ei tea, kuidas teile, aga kas ikkagi, kas te olete nüüd saanud siis inspireerivat karjäärinõustamist, kui te olite oma valikute risteel? Et noh, mina näen, et enamus inimeseks minu juurde tulevad, et noh, ei olnud seda, et üks asi vist teiseni. Ja tihti see elu vahel ikkagi viib meid kõrvale sellest meie oma teest. Ja siis ongi nii huvitav, et mida siis inimesed teeksid, kui nad saaksid nagu südame järgi valida. Et tihti need lapsepõlve unistused tulid uuesti. Ja, aga mis see teine küsimuse osa oli? Kes peaks tegema neid töid, mida keegi teha ei taha? Võib-olla ma olen liiga optimistlik, aga mulle tundub, et osa me lahendaks nagu selle ümberjagamisega ära. Et alati leidub, nagu ütleks, et iga töö peal on Mihkel, et keegi leidub, kes tahab teha. Ja sellist tööd, mida mitte keegi teha ei taha, ma arvan, et me peaks püstitama küsimuse, et miks selline töö üldse meil on. Et tehnoloogia ajastul väga paljud asjad siis noh, automatiseeritakse, eks ole täna, mis on kuidagi nüridad või kuidagi siis seda pidi lahendama. Nii. Siibri välja viimist või tagumiku pühkimist või midagi taolist on suhteliselt raske. Ja aga selle töö tuleb ka ära teha. Kes selle ikka teeb? Siis, no see läheb nüüd veel kaugemale, et mida ma nagu näen, et miks osadeks ametiteks meile jagu inimesi on see, et sellelt ametit on kadunud ära näiteks ameti uhkus. Et kas on juhtunud siis selle väljaõppekäigus või siis sellest, kuidas see ühiskond seda käsitleb või selle käigus, et kas me vääristame seda, mis seal palgad on. Et see on hästi suur teema, et miks keegi ei vali seda, et see on kuidagi ühiskonnas langenud sinna madalama prioriteedi tööks, millest on väga kurub, on ju.
See on kindlasti huvitav küsimus, aga liigume edasi järgmise küsija suunas. Toomas Tamm, ma olen uroloog. Et ühest küljest on ju, ja kõigilt ma oleks tänada, et tõesti väga briljantsed ettekanded kõigil, et ühest küljest on ju elu alati nagu kahepoolne, et noh, nii surm elu, mõnus ei ole mõnus. Et kui me, või kui ma näen oma praktikas noorte kolleegide juures, et see püüe niisuguse noh, mõnu peale, et ma saan alati rohelist ja naeratavat vajutada, siis kas teie praktikas ei ole oht selles, et me kaotame vastutus ja kohuse tunde? Raviprotsessis on see väga sageli ja see on üks niisugune raskemaid emotsionaalsed hetki üldse, et jääda vastutama selle otsuse eest, mis ma juba tegin ja mis kuhu see protsess võib välja viia. Ma olen oma praktikas käinud palju kolleege, kes ei talu seda. Nad lähevad sinisele lehele, et kellelegi jääb see vastutus ja kohustus ja ma tulen tagasi siis, kui on jälle hea. Et ei saaks nagu meditsiinis rakendada niisugusi noh, lootusi ainult, et kõik on nagu väga hea. Et kas te olma niisuguses praktikas või uurimises olete kokku puutunud niisuguse teemaga, et see vastutus ja kohustus hakkab selle tõttu kannatama? Minule küsisite, yeah. Äkki keegi tahab veel kommenteerida, aga minu lühike vastus võib-olla on see, et mina ei, nagu ei ultreeri seda, et ma ei näe neid nagu skaalade otstes, et noh, raske, kerge, õnnetu, õnnelik, et tegelikult see õnne tunne tänapäeval sisaldab väga palju just nimelt seda aksepteerimist, et elu on nagu on. Hiljuti tuli üks raamat välja Katrina Luujevil, mille pealkir on Elamise kergus. See kõlab võib-olla väga selliselt enesaabi õpikulikult pehmelt, aga ta seal väga ilusti tõi selle mõtte, et ega see elu kergus või see, et me oleme elu rõõmsad, et meil on elu jõud, ei tähenda seda, et me ei võtaks arvast seda, et elus on ka raskusi, meil on kaotusi, elu on lõplik, me kannatame, aga kõige selle peal on nagu siis selline ikkagi selline inimlik, helge, tänulik olek, et pigem niipidi, et mina panen selle elu aksepteerimise eluna ikkagi selle õnne osaks, et see ei ole selline roosa manna ja selline naiivne ja muretu, aga ta on kuidagi nagu sellise jah, õitsengu ja elujõuga seotud. Kas keegi tahab? Meie ekspertidest on veel kommenteerimise soov. Ma kommenteerin, ma tahtsin natukene vastata eelmisele küsimusele, vabandust jälle, et väljapoolt valdkonda, aga minu mõelest ei ole olemas ühtegi tööd, mida keegi teha ei taha. Minu mõelest ei ole seda olemas. Kui mulle maksakse 1 000 000 eurot selle eest, et ma viiksin Siibrit välja, ma hea meelega seda teeks. Ehk ja miski pärast seda täna tehakse ja inimesed miski pärast seda teevad. On meeldivad ja mitte meeldivad tööd, aga millegi pärast neid tehakse. Ehk minu mõelest seda situatsiooni ei ole. Jah, on keerulised ja rasked situatsioonid, ma mõistan, aga ei ole sellist tööd. Ja nüüd Tiina toetuseks nii palju, et ma olen väga, õigus on see, et vastutus on väga tähtis, aga Tiina räägib asjadest, et oleks kena, kui nii oleks. Ehk mõtleme natukene nii, et see töö oleks vähem kannatamine. Et see on see, mida Tiina räägib, ega nüüd päris nüüd nii kunagi olema ei saa. Ma kommenteeriks ka seda vastutuse küsimust. See vastutus tegelikult ei kao mitte kuhugile. Aga selle vastutuse kandmine on tänapäeval tunduvalt raskem kui ehk võib-olla 20-30-40 aastat tagasi tänapäeval noorematel kolleegidel. Miks see nii on? Meil on lääne ühiskonnas selline nagu kõikvõimsuse ja turvalisuse illusioon, et meditsiin on kõikvõimas ja midagi ei või juhtuda, aga tegelikult nii ei ole. Juhtuvad suured õnnetused ja meditsiinis juhtub kogu aeg midagi. Aga selleks me peame nagu valmis olema ja selleks see supervisioon, millest Tiina rääkis, on äärmiselt vajalik. No, psühiaatris näiteks Soomes on lausa see vaimse tervise seadusse sisse kirjutatud, et kõikil vaimse tervise tööd tegevatel inimestel, arstidel, muudel professioonidel on õigus selle supervisioonile ja see ka tõepoolest teostub. Ja see on see nagu enda nagu ja nagu selles mõttes professionaalide nagu abi, aga seda vajavad ka muud spetsialistid. Et seda vastutust nagu kanda, see vastutus ei kao kuhugile. Mul oleks selleks küsimus just organisatsiooni kohta, kui tohib, et meditsiin on üks väga suur organisatsioon ja praegu nagu me tunneme nagu niisugust ilmajäetust selle muutuste juures, et ei kommunikeerita tagasi seda,
et ühest küljest on ju väga oluline, et protsessid me näeme, et muutuvad väga kiiresti. Ressurssi jaotamine ja ressurssi kuhugi viimine ka muutub kogu aeg ja sellega tuleb kaasaski. Ja me tahame, et hobukaarikust jõuaksime väga kiiresti kosmoselaeva juurde, aga jääb mulje, et kas me tõesti tahame kõike kuu peale saata, et kas on seda vaja. Et kui organisatsioon tahab jõuda nii keeruliseks ja sinna see meditsiin tahab minna, siis kelle ülesanne on kommunikeeruda tagasi, sest seda hobukaarikut, nii nagu te ütlesite, mis maakondades jääb toimuma, peab ju ka keegi kommunikeerima ja andma arusaadavat informatsiooni sellest arengust, mis selle hobukaarikuga edasi saab. Nii, nüüd annaks sõna Karl Savitsile järgmisena. I was going to answer the other question, but I can try that one, if I understood it correctly. The challenge with resources is that there's so many ways of reworking them, and one of the biggest problems is realizing that you probably could do a better job with what you have than you realize, and at the same time we want more. This triple aim that we were actually discussing earlier, basically there's three sides: the idea that you want to improve care for the patient experience, you want to improve population health, and you need to pull down costs. And then there's a quadruple aim, which is the addition that you want people to actually thrive in their work, so the staff need to do well. But the challenge is that when these challenges are being faced, the politicians basically are on the cost side, and that's why we pull down the resources. But the nurses tend to focus on the patient experience, and the doctors tend to focus on the health outcomes, and which means that there's a conflict within healthcare that's really hard to deal with. When these three things are all need to be achieved, but they're not seen by the other group. So, I mean, at Karolinska, when we were asking doctors, what do nurses want, the only thing they came out with is that they want a stable pay, nothing that they cared about their patients. And these are sort of gross misunderstandings of why we're doing the work we're doing. When you instead ask, what is it that drives, what are the models behind the way we're thinking that lead to these representations of thinking and focus? We found that medical staff tend to have this idea of like the grocery store model, right? You go into a grocery store, you have a lot of money, you're going to buy a nice steak. You have little money, you'll get a hot dog, right? And that's the same thing with the patients. If we have a lot of money, we'll have good patient care. We have a lot less money, we're going to have a lot worse care. The politicians see this idea of efficiency as being so important. So they say that if we give them less money, they'll be more efficient. I mean, in Sweden, we have a 2% cut each year, that each hospital gets 2% less because they're going to be much more, 2% more efficient, right? Which is sort of ridiculous. But that's the thinking, right? And so you're always working with less and less resources each year, and then they have to keep giving them more money. But what was interesting is that when we start seeing in a department that was really effective at this, of saving money, they did it by ignoring the cost side and doing something which was different, which is saying, we're just going to give a better patient experience and we're going to provide better care, better health outcomes, but we're doing it with a certain number of principles. The first principle isn't that the patient's in the center. The first principle is that the patient doesn't want to be here, right? So they basically started working by choosing the patient's focus, not patient focus, but the patient's focus, and saying, how can we rework healthcare? And technology then becomes things like a KAD, or you know, a urine catheter, right? If urine catheter, a patient with urine catheter, you think, oh, they have to be in the hospital because there's a risk for infection. They saw the urine catheter as a way of freeing the patient from being at the hospital because then they could go home and then they could work with primary care. So a lot of the solutions about improving efficiency and resource use is by seeing the system. But a lot of the times is when we're reimbursing healthcare, we're thinking in terms of the organization, and the organization doesn't work well on its own. But we think in terms of the organization, we create these boundaries between departments, and we create department organizational boundaries. So I think it's those people that are able to think outside of that that work very well. I just want to say 30 seconds, because FICA came up here, and FICA is a big thing in Sweden, as you might have understood. As a medical student, when I was in my internal medicine course, one of my biggest
proudest moments was when we got the hospital to pay for FICA for all the medical students in the hospital. And this improved work environment dramatically for two reasons. By 50% improvement, because when you came to the floor each next rotation, you always got two questions. From the doctor was, oh, I thought you were going to come here next week. And from the nurses is, make sure you pay for the FICA money. And we got rid of the FICA money question. So that this was an enormous improvement. But the thing is that FICA is not just having it nice. That's the time when you reflect about what you're doing. That's when most of the learning occurred. And if you, when we saw the departments that were really good, they had they were often working in really bad locations, which meant they didn't have enough chairs for each other, which meant that they had to stand next to each other and talk and interact. And then they talked about their patients, and then the next patient got a better patient care. So it's that interaction in tight spaces, often with poor resources, that turned out to be much better. I would like to comment. I think that Tina also said that FICA is also time to like switch off, maybe think about butterflies and birds and not about work. Or both. Yeah, or maybe talk about personal topics as well, not only about work. Yeah. Okay, thank you. We have a last question and then we have to wrap it up. Okei, tere kõigile, aitäh. Minu nimi on Helen Reim, olen Eesti Nooremarstide Ühendusest. Et FICA-s edasi minnes, mul üks asi, mida ma olen lugenud, on hästi lahe, et meil paljudel on nutitelefonid, et me väga hästi jälgime seda, et me nutitelefonil on 12%, akut 10, 9, 8 paneme ta laadima. Meie enda akut me ei pane laadima enne, kui see on nulli alla selle, kui siiski tuleb meelde, kus see laadija on. Ehk siis võib-olla rootsaste FICA on natuke nagu enese laadimine ja märgata, et siis kui sul on 10% akut, võiks juba ennast laadida, mitte ennast sinna nulli lasta. Aga küsimus kõigile ettekandjatele tegelikult on natukene teistsugune, et meil on praegu käimas Eestis selline fantastiline õppus nimega SEAL. Meie kaitseväelased ja reservohvitserid on metsas ja tegelevad sellega, et äkki kui midagi juhtub, et siis kuidas. See on üks fantastiline väärtus välja mõeldud, mille nimi on Iga okas loeb. Ma kahjuks ei tea seda inimest, kes selle välja mõtles, aga see on fantastiliselt sõnastatud. Ja meditsiinis me näeme hästi palju seda meie noortena, siis et meil on neid okkaid, kes on hästi olulised meie siilis. Meil on haiglad, meil on haiglajuhid, meil on tervishoiukeskused, meil on noored arstid, meil on kogenud kolleegid, meil on sotsiaalministeerium, haigas ja edasi. Iga okas loeb. Kokku oleme üks siil, tuleme koosolekule kokku ja no ei toimi. Et kui siis ka meil see FICA või see nii-öelda kohvipaus töötab, siis sellel hetkel, kui okkad kõik kokku tulevad ja peaksid töötama nagu ühise eesmärgi nimel, et sinna hekki alles ikkagi mingi pesa teha, siis järsku see siil enam ei kuulu mitte kellelegi. Ehk kuidas juhtida juhte, kui terve see siil koosnebki ainult juhtidest. Ja iga üks on neist enda jaoks oma stiili mõelnud välja, milline juhta on, et kuidas siis neid juhtida. Ma näen ainult seda, et seda tööd saab mõõta. Seda tööd saate mõõta teie, seda saab mõõta tulemus, heaolu, mis iganes, millest me siin täna rääksime, see sama kultuur juhtimises, tervishoiu juhtimises, ja see on tunnetatav. Ja kui see on tehtud, siis siin oli küsimusi, et mis siis juhtub, kui kuskil keskel keegi seal midagi teeb teistmoodi ja ei kuula ja inimesed ei ole rahul ja on halb juht. Üldjuhul see viib, on esimene lask on siis see, et räägitakse inimesele, teine lask on see, et seda inimesele koha peal enam ei ole. Ehk et reaalselt see nii on, et me peame seda meeskonda nagu valima, need inimesed peavad olema kokku nagu sobitama. Kui nad ei sobitu kokku, siis tuleb midagi muuta. Ja mõõdetavus, nii emotsiooni mõõdetavus kui ka tulemuste mõõdetavus on väga hea hinnang sellele. Lõppkokkuvõttes me juhime inimesi. Me küll juhime protseduure, tehnoloogiat, robotid tulevad, midagi teevad. Lõppkokkuvõttes nii kaua, kui me oleme inimesed, me juhime ja töötame koos ja me peame sellest ühtemoodi aru saama. Et see on minu nägemus sellest. Ja mul on nüüd selline aha-elamus või taipamine tekkinud siin. See sama Blue Monday app, mida ma mainisin, et kus inimesed panevad nuttu naeru. Me piloteerisime seda näiteks Sotsiaalministeeriumis, Maanteeametis ja Ragn Sellsis. Ja seal tuli, peaaegu igal pool tuli välja see, et näiteks üks osa sellest kurbusest või rahulolematusest, mida nad siis mainisid, oli seotud näiteks teiste professionaalidega või teiste osakondadega.
Ja tihti tekis ka küsimus, no aga ta ongi selline või ta ongi selline raske isiksus. Ja minu küsimus oli see, et kas ta ise ka muidu teab, et te ei ole selle koostööga rahul? Ei. Aga kas on mingi viis talle öelda, kuidas see võiks olla? Ei. Et me kuidagi oleme nii ära harjunud, seda juhtimises kunagi nimetati, ma ei tea, kuidas nüüd, aga selle nimi oli primadonna sündroom. Et kui inimene on tippspetsialist, siis ta võibki olla junn. Aga tegelikult minu mõelest isiksuse omadused moodustavad vähemalt poole. Humble oli väga hea sõna, ma teisti, kes polegi vist nii hea sõna, et noh, hollandlikus, siis me mõtleme teisi asju. Aga see, et see, milline sa inimesena oled, see moodustab ikkagi vähemalt poole sellest sinu noh, professioonist. Et mina küll väga julgustan loobuma ametikirjandusest ja hakkama panema neid kompetentsimudelid, kus on baasväärtused, millele see roll tugineb, baasoskused, baasisiksuse omadused ja võib-olla siis veel mingi boonus. Okay, so I don't know if you know the story of the hedgehog and the fox, but the hedgehog has one big idea, right, which is rolled up into a ball, and it always works, right? The fox is wily, it's coming out with new strategies. It's a little like healthcare, right? We're always new strategies, but there's a few places that have one really big, hairy, audacious goal that they do in the 17 years and they start doing well. So to get back to the FICA, right? Gary Hamel says, who's the number two guru of management in the world, he said that healthcare is unique compared to all the rest of the management and industry because the purpose of healthcare is so clear, right? So to test this, we've gone out and asked healthcare organizations, so what's your purpose, right? And no one can answer that. So the interesting thing here is that maybe for each organization, you could have exactly, as you're saying, a little more FICA, sit down and try and figure out what this big, hairy, audacious goal is, this hedgehog. And I think of it sort of like an MRI camera, right? When you turn on an MRI camera, you align all the cells in the body in the same direction, right? And then you shut it off, and it spins out, right? And you get this energy, and that burst of energy is what you collect. I see the same thing with an organization, right? The FICA is your magnet, right? You get people there, but then you talk about what is our purpose here, right? That's aligning the organization, aligning every single cell in the body, aligning every single member of the organization. Then you shut it off, you let go, you let the cells go out, you let the people go out. That's where the energy comes, that's how you get your change, but it's tied to that core direction. That's the hedgehog. Thank you very much. Aitäh kõigile. Ma tahaksin panna südamele Helen, rääkisin, kui meil on koos juhid ja kuidas nendega hakkama saada ja ma tahaks, et me kõik mõtleksime ka tagasi oma tasandile, näiteks mina olen resident, mul võibolla on juhend on võibolla üliõpilast, aga kindlasti ma pean koos tööd tegema õdede ja hooldajate ja patsiendiga, siis tähendab, mul on teatud tiim, et me kõik mingil tasemel oleme mingisuguse tiimi kas eesotsas või liikmed ja et me mõtleksime selle peale, et meil ei ole ainult meie meditsiinised teadmised, vaid ka meil on olemas meditsiini roll, vaid on ka teised rollid olemas. Meie sessiooni üheks väga suureks eesmärgiks oli see, et saada arstkonna seas inimesed kaasa mõtlema leadershipi, juhi ja nende omaduste kasvatamises meis kõigis. Vahet pole, mis praktiseerimisastmes me oleme noored residendid, juba praktiseerivad juhid. Meil kõigil on vaja seda oskust endas teadlikult arendada, sest kui me oskame sellele tähelepanu pöörata, me näeme seda inimest, me näeme juhti teise pilguga, me näeme oma kaastöötajaid teise pilguga ja me näeme ka patsienti orienteeritult loomulikult tema tervise heaolust lähtuvalt. Ja kui me kõike seda võimalikult efektiivselt ja teadlikult teeme, ma arvan, me suudame selle süsteemi paremini tööle panna. Ma tänan veel kord kõiki meie spetsialiste ja esinejaid. Eesti Arstide Liidu ja Eesti Nooremarstide Ühenduse poolt on mul hea meel anda teile ka väikesed tänupakikesed. Ja aitäh publikumile kaasa mõtlemast ja väga elava diskussiooni eest.